Адамов! Эҕэрдэ буолуохтун Хотой спортивнай канал сурутааччылара, саха төрүт көрүҥнэрин сэҥээрэн көрөөччүлэр, устар бөлөх Дохсун спорт уораҕайыгар тохсус төгүлүн ыытыллар Өлөксөй Никифоров сырдык аатын үйэтитэр Боотурдар оонньуулара сахалыы дэгит күрэскэ хамаанданан илин-кэлин түсүүлэри сырдата кэпсии-ипсии кэллибит. Онон бу бириэмэҕэ сынньалаҥҥытын биһигинниин бииргэ атаарын диэн ыҥырабын, доҕоттор. Үннэх күрэс былдьаһар күннэрэ Сайылык дьоно уруйдада Саха омук онньууларын Быһыйтан быһыйдар мустаннар Күстээхтэн күстээхтэр көрсөннөр Саха омукка ким дьолутун Быһаарар кэмнэрэ үүннүлэр Кыайыы эрэгайан эрэ уммут Саха сирин уолутун Түһүлгэ уруйда айхалла Саха омук ойууларын Саха омук ойууларын Саха омуга баарын тухары Сүрэҕэ тэбэрин тухары Дьэрэ, күндү көрөөччүлэр, өссө төгүл үтүө күн буолуохтун. Биһиги бу спорт уораҕайыгар кэлэн номнуо үлэ-хамнас бөҕө буола сылдьабыт. Билигин бу ыстанар секторга 17 хамаандаттан күөн күрэс былдьаһааччылар үс төгүл үс көрүҥҥэ бу күрэхтэһиибит маҥнайгы көрүҥэр илин-кэлин түсүһүөхтэрэ уоннаттан кыайыылааҕы быһаарыахтара. Маҥнайгынан бу ыстанар түһүлгэҕэ Манчаары оонньууларын чөмпүйүөнэ, Дыгын оонньууларын муҥутуур кыайыылааҕа Амма аттааҕа Борис Движков тахсан ыстаныаҕа. Дьэрэ, күндү көрөөччүлэр, Амма аттааҕа Борис Дишков маҥнайгы холонуутун ыстанан эрэр. Биир, икки, үс, биир, икки, үс! Дьэрэ, Борис Дишков Амма аттааҕа күндүл эдэр ыччат түмсүүтүн билиҥҥи туругунан көмүскүү сылдьар. Уонна Борис Дишкову бары бэркэ билэбит, Дыгын оонньууларын уонна Манчаары оонньууларын биир сыл кыайбыт биир чулуу уолбут буолар. 29 метрэ 69 сантиметр түстэ маҥнайгы холонуутугар. Саха сирин бастыҥ боотурдара Күннэх күрэс былдьаһар күннэрэ Сайылык дьоно уруйдана Саха омук онньуулара Быһыйтан быһыйдар мустаннар Күстээхтэн күстээхтэр көрсөннөр Саха омукка ким чулуутун Быһаарар кэмнэрэ Дьэрэ, күндү көрөөччүлэр, саалаҕа сэргэхсийии буолла. Кай Адамов, Манчаары ньуурун икки төгүллээх чөмпүйүөнэ. Биир, икки, үс! Оо, уонна олох муҥутуур маҥнайгы көрдөрүүнү көрдөрдө. Маҥнайгы холонуутугар Онотон түмүгүн истиэххэйиҥ. 36 метрэ 68 сантиметр оҥорон маҥнайгы холонуутуттан Кай Адамов муҥутуур көрдөрүүнү көрөн көрдөрөн билигин сынньалаҥҥа барда. Дьэрэ күндү көрөөччүлэр Владлен Сергеев ыстанар. Владлен Сергеев Эҥсиэли хочотун ыстаныыга буолар, канаттаах кылыыһыта кини спорт маастара буолар. Дьэ да, эмиэ олус үчүгэй көрдөрүүнү көрдөрдө Владлен Сергеев. Уонна оттон көрдөрүүтүн истиэхэйиҥ. 33 метрэ 99 сантиметр, 34 метрэҕэ 1 сантиметр тиийбэтэ, инньэ гынан иккис көрдөрүүнү көрдөрөн Владлен Сергеев иккис попыткатыгар бэлэмнэнэ барда. Дьэрэ, күндү көрөөччүлэр, Борис Движков иккис холонуутун оҥорорго бэлэм турар уонна оттон билигин билиҥҥи туругунан иккис холонуутугар кини төрдүс миэстэҕэ кэлэн иһэр. Маҥнайгы холонуу кэнниттэн. Попытка буолан хаалла. Борис Движков хомойуох иһин иккис попыткатыгар атаҕын сыыһа үктэнэн кэбиһэн иккис попытката попытка буолан хаалла. Уруйда айхалла саха ойуулара Саха ойуулара Саха омуга барын тухары Сүрэҕэ тэбэрин тухары Бар буолуға күрэс Дьэрэ, күндү Кай Адамова көрөн кэбиһин. Уола, манна оҕуруо мустубут ыччаттартан күүс-көмө көрдөөн дохсун тыстыаһынан ыстаныытын хаҕалаата. Иккис холонуута. Биир, икки, үс, биир, икки, үс! Дьэла, Кай Адамов! Көрөн кэбиһин, уол бэйэтэ оҥорорун оҥордо, көрдөрөрүн көрдөрдө уонна уолу эҕэрдэлээн биэрэтэйин. Кай Адамов олус үчүгэй ыстаныыны көрдөрөн билиҥҥи туругунан маҥнайгы сылдьарын дакаастаата уонна оттон инники күҥҥэ тахсан билигин Кай Адамов үһүс попыткатын оҥорорун оҥорботун толкуйдуу барда быһыылаах. Атлет Сергеев иккис холонууга киирэн эрэр. Эҥсиэли хочотуттан Максим ыччаттара эдэр ыччат түмсүүтүн биир бастыҥ уола буолар. Владимир Сергеев ыстаныыга атах атах оонньуутугар Саха Республикатын спордун маастара. Владлен Сергеев иккис холонуутун түмүктээтэ уонна оттон билигин көрдөрүүтэ төһө буолбутун истиэххэйиҥ эмиэ биир бастыҥ уолаттар ахсааннарыгар сылдьар атах оонньуутун түмүгэр. 34 метра 60 сантиметр. Дьэ да иккис миэстэҕэ сылдьар Владлен Сергеев. Дьэрэ, күндү көрөөччүлэр, Борис Движков үһүс холонуутугар киирдэ. Дьэ бу үс холонуутугар кини оо дьэ попытка буолан хаалла уонна маҥнайгы көрдөрбүт көрдөрүүтүнэн хаалан хаалла 29 метрэнэн бу түһүлгэни түмүктээтэ. Үс төгүл үс ыстаныыга инньэ гынан үс иһигэр киирэрэ киирбэтэ ыйытыылардаах буолла быһыылаах. Түһүлгэ уруйда айҕалла саха ойууларын саха ойууларын Дьэрэ, күндү көрөөччүлэр, Кай Адамов үһүс холонуута. Билиҥҥи туругунан кини икки холонуу түмүгүнэн маҥнайгы нүөмэринэн сылдьар ыстаныыга уонна үһүс холонуутун көрөн кэбиһиэххэйиҥ. Опа! Дьэрэ, Кай Адамов! Манна олус үчүгэйдик көрдөрдө көрдөрүүнү. Уонна оттон кини бу түһүлгэҕэ 37 метрэ 54 сантиметры көрдөрдө. Кини бу түһүлгэҕэ 30 аҕыһы хайаан да ылыахтаахпын диэн суоттана сылдьыбыта. Ол эрэн 30 аҕыһын ыларыгар кыл мүччү аҕыйах сантиметр тиийбэккэ хаалла. Эрэ Владлен Сергеев ыстанар. Бу түһүлгэҕэ кини үс төгүл үс көрүҥэр иккис миэстэҕэ баран иһэр. Икки холонуу түмүгүнэн уонна билигин үһүс холонуутугар эмиэ көрдөрүүтүн хайаатар да тупсарыам диэн ыстаныытын саҕалаата. Биир, икки, үс. Биир, икки, үс. Владлен Сергеев, Эҥсиэли хочото. Махсыым ыччаттара Эҥсиэли хочотун эдэр ыччатын түмсүүтэ. Үс, биир, икки, үс. Дьэрэ, күндү көрөөччүлэр, биһиннибитигэр үс төгүл үс көрүҥҥэ маҥнайгы миэстэни ылбыт кынаттаах кылыһыппыт спорт маастара Кай Адамов кэлэн турар. Дьэ, Кай, маҥнайгы уопсайынан бу көрүҥү үс төгүл үскэ бу бэйэҥ көрүҥүм буолар уоннаттан туох чыһанаалаах тураҕыный бу ыстаныы кэнниттэн? Онтон бу бу ыстаныыга бу бу күрэхтэһиигэ бэйэбин холунан көрдүм. Үс төгүл үскэ оттон бу сентябрьтан дьарыктана сылдьабын. Быйылгаттан то многоборьенан дьарыктанарга санаммытым. Онно эһилгиттэн кыттабын диэммин бүгүҥҥэ. Ата быйыл биллибэт үһүскэ баҕар кыттан көрүөм. Но бастакыга кыттыбатым буолуо. Онтон үчүгэйдик ыстанным дии саныыбын. 37 хас биэһин түөрт диэтилэр. Лучшайым лучшайдаатым диэххэ сөп. Онтон Яков Дмитриевка главное вызов быраҕыыта ити диэн ньымалаан үһүөннэрин барытын ойдум. Онтон үчүгэй диибин. Үчүгэй. Иккис ыйытыы була туох диэн. Манна күрэхтэһии иннинэ Кай 30 аҕыһы ылардыы сылдьар дииллэр этэ. Ону эн 30 аҕыска суоттанан кэлбитин да бу манна ыстанаргар. Оттон үчүгэй бастаан кроссовканы ойоҕут диэн этэ. Оттон хата көҥүллээннэр үчүгэй баайдык результат көрдөрдүбүт. Онтон 38 так ыарахан эбит. Оттон мин пока оттон туох ба. Хайын главный туох эбилии онно буолар. Оттон началаҕа баҕас үчүгэй дии саныыбын оту этте аҥаар. Онтон бу Боотурдар оонньуулар эрэн хаһыс кыттыҥ буоларый? Мин бастыы кыттым. Бастыы кыттым. Урут буолар этим, сыырар этим. Гамман атах оонньооччу буоламмын хайыыр этим, мэһэйдэтэр этим. Оттон киирэн эчэйэн хаалыам иин диэмин куттанар этим. Онтон бу быйылгаттан дьартан сылдьар буолан ыҥырбыттары махталбын тиэрдэмин Чурапчы улууһа. Ото былаан быһыытынан бу билигин үс төгүл үс ыстаннын уонна атын көрүҥҥэ бэйэҥ холонон көрөөрү сылдьаҕын дуо? Холонон көрүөхпүн баҕарбытым. Хапсаайга кыттыахпын баҕарбытым. Оттон уолта бааллар эбит, хапсаайдьыт уолта бааллар. Оттон если что тугум эбит буоллаҕына киириэхпин сөп, киирэн кыттыахпын сөп. Дьарыктана сылдьыбытым оттон. Икки, икки, икки ый дьарыктанным, хапсаайдаатым, хайаатым. Онтон хомуурга киисэбит уонна сүүрүүгэ. Дьэ, салгыы Чурапчы улууһугар ситиһиилэри баҕарабыт. Эйиэхэ маннык сырдатыҥ иһин барҕа махтал буолуохтун. Дьэрэ, күндү көрөөччүлэрбит, биһиги иннибитигэр бу тутум эргийэр помост турар. Билигин Боотурдар оонньууларын иккис көрүҥүнэн тутум эргиир буолуоҕа. Уһатта хамаандаттан уолаттар илин кэлин түсүһэннэр, бу кэннибэр турар помостка бурҕалы бурҕачытаннар тутум эргийиэхтэрэ. Киэҥ толкуйу чөл олоҕу түстэ. Икки көрүлэлээхтэр кииҥэ Сунтаар маат көлөнө чата, үгүнээх ыччата Владимир Капецеталарыгар уонна дьэ манна тоҥостутугар араас от Ырбахырдах бес, төрт, оу, бес теннисте баран илиитэ кэбистэ. Өлөм чөл. Стандарына икки түрүтэлээхтэр киирдэ. Мин чехолбойдики күркэлэрэ опа сүппэ сүппэ хаалан тутана Мелан Чепалов командатыгар Мөлөм Стардаринна Георгий Сафронов эргиччи таланна бес, төрт, үс, икки, биир, время! Дьэ, уонна Георгий Сафронов Мөлөм Игорь Иванов үөһэ бүөр эргиирин саҕалаата. Бес, төрт, үс, икки, биир. Время уонна Бэлэм чөл. Владимир Поваров хоту хоһуна саҕалата. Бэлэм чөл. Ставлена уонна билиҥҥэ билиҥҥэ саҥара өссө бар, өссө даҕаны турар. Владислав Кузьмин көрдөрүүтэ 67 эргиир уонна тус спортивнай олоҕор бастыҥ көрдөрүүнү олохтоото. 67 эргиир. Дэрэ күндү көрөөччүлэр, биһиннибитигэр Боотурдар оонньууларын сүрүн худьуйата, көҥүл тустууга Российскай Федерация спордун маастара Айтал Дмитриевич Карамзин турар. Айтал үтүө күнүнэн күрэхтэһии хайдах саҕаланна диэн бэлиэтээн кэлэн тураҕыный? Үтүө күнүнэн биһиги күрэхтиибит оттон эмиэ үрдүк таһымҥа аһыктаах барта иһин хаҕыланна, уолаттар бары бэлэмнэр. Бэҕэһээ мандат ааста, бүгүн уже биир көрүҥ буолан ааста, үс төгүл үс уолаттар үчүгэй результат көрдөрдүлэр. Билигин тутум эргиини хаҕалаатыбыт, оннотон рекордтарга уонна үчүгэй тыҥааһыннаах киирсиилэри кэтэһэбит. Онтон манна биир ыйытыылаахпын. Бу бу быйылгы күрэхтэһиигэ туох эмит уларыйыы, тэлэрийии киирдэ дуу эрдэ буолбут күрэстэртэн холоотоххуна холобура? Бу ыһылга биһиэхэ күрэхтэһиибит уларыйыыта диэн таас көтөҕөөһүнэ баар этэ. Ону билигин бу ыһылга үүрүүнү киллэрдибит ол оннугар. Түөрт киһи үүрэр уонна куруук аҥаардыыны үүрэллэр эстафетнай палочканан. Ааха, сүүрүү кылгас түргэн тыҥааһыннаах оҕус буоларын гына курдук куруук аҥаарынан үүрэллэр. Оттон манна көрөөччүлэр били хаамай тыҥааһыннаах күрэхтэһии баар балык былдьайыта диэн. Онно туох эмит уларыйыы киирдэ дуо? Уохту. Балык быдьааныгар туох да уларыйыы суох. Барта эмиэ оннук же оттон интэриэһинэйдик ааһар эрэнэбит. Ото основном балык быдьааҥҥа спортсменнар ырҕаталлара диэн балыкпыт биэһинэ халтараан, ол иһин биһи быраабыланы ааспыт сылга уларыппыппыт, кыратык балловай система киллэрбиппит, иһин активность көрөөһүнүнэн бастакы мүнүүтэнэн онно иһин уже более-менее үчүгэй буолбута. Биэнабытыгар оттон инник быраабыла иһин басыах курдук. Ото быйыл тэрээһини төрүттээччилэр кэпсииллэринэн туох чэнэтэ били тустуу курдук оҥордубут алта мүнүүтэлээх диэн баар этэ оннук буолбата долаата. Ол финалга 6 мүнүүтэ буолар, 3 мүнүүтэ оннук диэн буолбута. Би 30 секунда ханньабыллаах. Оттон хамаандалар уопсайынан туохтарын туох чыһанаатын, хааччыллыыларын, ааттаах-уоллаах спортсменнар кэлиилэрэ уонна оттон бу манна үс төгүл үс түмүгүнэн вообще туох эмит уларыйыы-тэлэрии таҕыста дуу, хайдах дуу эбэтэр бэйэҥ өйбөтөх өттүгүттэн туох эмит результат көһүннэ да уһуохту диэн. Ото кыттааччылар өттүлэртэн манна олох күүстээх кыттааччылар кэллэр быһыга дыгын оонньооччу кыттыылаахтара, кыайыылаахтара ин ол иһин киһи көрөн олох һөҕөр результаттара олох көтө сылдьар дьоннор курдук олох киһи ынырык үчүгэй ото рекорд хаайар курдуктар бары олох бары настройдара күүстээх бары улуустарын туһугар киирсэллэрэ киһини үөрдэр онно ис иһигэр киирдэххэ патриотизм баар бо ол иһин маннык күрэхтэһиилэргэ эмиэ киһи бэйэтин чиэһин көмүскүүр улууһун чиэһин көмүскүүр иннитигэр өссө республикаҕа Россияҕа кытталларыгар уже бу үктэбил бастакы хардыы курдук буоларын курдук уонна эдэр ыччаттарга пример көрдөрөллөр. Уонна оттон сүрүн судьуйа быһыытынан кыттааччыларга күрэс былдьаһааччылар баҕа санаа. Атын бары үчүгэй результакка чэйинэй киирсиигэ уонна ким күүстээх ол кыайдын биһи өттүбүттэ оттон барыта үчүгэйдик ааһарыгар эрэ эрэллээхпит чэйинэйдик ааһарыгар эмиэ толору көрөбүт ба. Дьэ, махтал буолуохтун Айтал Дмитриевич. Уон оттон күрэхтэһиибит тутум эргиир ортолоото быһалаах күүскэ бара турар. Афанасий Прудецкий документиригэр таҕыста. Билигин оттон модун спорт уоруйугар киэн түмүктээбитин хайата тэйиттэниэхпит. Биир мүнүүтэ хаалла. Тирэхтээҕин көрдөрдө ол гынан баран Давай, давай! Молодец! Бүтэ, молодец! 39 эргири олохтоон кэннигэр төрт күрэсчити хаалларда Никита Колоков. Билэн Чан стартарыта. Сэттэ киһи хаалларда. Онон өрө хаалларда bir уонна бэлиэтэ эргиирэ төрт эргиир төрт эргиир биир эргиир эргиирэ өссө икки киһи хаалларда. Билэн Чан стартарыта. Бу саҕалара Гаврил Эргиир хайдах үс, икки, биир, время! 1. Никита Шестаков, бэйэн үс эргиири олохтоото. Уонна ити көрдөрүүнэн кини бэлэм дьон. Ырытык бэлиэ кэлээни республика 5, 4, 3, 2, 1, Уонна Россия Корея бэйэн икки эргиири олохтоон бэһис бастыҥ көрдөрүүлэрдэ. Бэлэм дьон стартарыыта Владислав Кузьмин уонна 5, 4, 3, 2, 1, уонна Арсен Яков 66 эргиир иккис бастыҥ көрдөрүү бастакы бастыҥ көрдөрүүнү олохтоон муҥутуур кыайыылаах чемпионатына үһүс миэстэҕэ Дьэрэ, үтүө күннэн буолуохтун күндү көрөөччүлэр, биһиги иннибитигэр Владислав Кузьмин кэлэн турар. Чурапчы улууһун эдэр ыччатын түмсүүтэ Хатыҥ Чараҥ спортсмена буолар. Бу кини иккис түһүлгэ иккис көрүҥҥэ тутум эргииргэ чемпион үрдүк аатын ылла. Владислав, бэйэн тускунан күндү көрөөччүлэргэ кылгастык кэпсээн-ипсээн ааһаргар көрдөһөбүт. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Мен Чурапчы Дириҥиттэн төрүттээхпин. 11 кылаастан национальнай многоборьенан дьарыктанаммын. Баччааҥҥа дьарыктана сылдьабын. Икки манчаарыны иккиэннэригэр кыттыбытым. Оҕолорго эр дьоҥҥо онно эмиэ тутум эргииригэр үчүгэйдик кыттыбытым. Быйылгы манчаары тутум эргииригэр эр дьоҥҥо 70 кило бастаабытым, 66 эргииринэн. Онтон билим бу Боотурдар оонньууларыгар бэйэм рекордпун же тупсараммын 67 эргиир оҥордум. Бэйэҥ билигин толору сааһын хаһай? Хүрбэ биир хаастаахпын. Ээ, хүрбэ биир диэ. Туох, армияҕа хуусулаан кэллиҥ да, хаһан кэлбиккиний? Былырыын хайын кэлбитим армияттан. Аха, уонна армияҕа сылдьаҥҥын тутумҥун ити этэн аһарбыттарын курдук иччи сылдьыбытын дуу, дьарыкты сылдьыбытын да эбэтэр умнан бараҥҥын билигин кэлэҥҥин эмиэ хаҥаттан барытын үөрэнэ сылдьаҕын. Армияҕа сылдьаммын тото хаҥа дьыл кэннэ хака ыттарбытым дьоммунан тотум эргийбит. Армия эргийэр этин дии. Армия эргийбитим аһаги. Кистээн эппэтэххинэ. Атын омуктар төһө интэриэһиргииллэрий? Интэриэһиргииллэр аҕай этэ олох. Эргийэн көрөллөр, хорохтор хатаабыттар оттон хоро-хорохтор. Бэйэҥ ханнык укулаабыккыный? Мотострелковые войска сылдьыбытым учебкаҕа. Онно границаҕа эн баран кэлбитим. Онтон үөрэх чааһа хайдаҕа үөрэх? Орто юридическай үөрэхтээхпин. Билин үрдэтинэ иликпин. Хорошо. Онто бу манна бэйэн тутум эргиир күрэһин кэнниттэн туох анаалаах тураҕыный холобура? Ото удовлетворение диэки курдук буллай. Бэм бэм рекордпун хиттим. Бэм бэбиттэн шөй бэм бэбин бэм бэбиттэ үөрэх ай турабын. Команда Чурапчым тиэһин түһэн биэрбэтим аха. Дьэ, Чурапчылар оттон бастыы иккис көрүҥ түмүгүнэн инники күҥҥэ садьаҕат Кая Дамов буолун уонна Владислав Кузьмин. Бу аатыттан өссө төгүл билбэт күндү көрөөччүлэрбит өйдөөн кэбиһин тутум эргииригэр билиҥҥи туругунан республикаҕа тарбахха батынар лидербит буолар. Эҕэрдэ буолуохтун Владислав уонна алгы Чурапчы хамаандатыгар ситиһиилэри баҕарабыт. Махтал. Дьэрэ, күндү көрөөччүлэр, билигин үһүс көрүҥмүт мас тардыы саҕаланаары турар уолаттар сүрбэ улуустан уоһэттэ бөҕөс бары кыттарга күүскэ бэлэмнэнэллэр. Итилэр быстары ырааттаах суолаах уолаттарбыт эмиэ олус элбэхтэр. Онон мас тардыһыы көрүҥүн бары бииргэ көрүөххэйиҥ. Ис туругу бигэргэтэр кылтан Мин чулуубун дэтээри иннини диэки харыдылаан иһиим Ситиһибинэн чугас дьоммун көрдө Дьэрэ күндү көрөөччүлэр үһүс көрүҥмүт мас тардыһыытыгар эмиэ биир кытаанах хапсыһыаланан эрэр кыһыл муннуктан Ньурба Ньургуна Тулуйхан Иванов күөх муннуктан Кырылас Кырыымпа кумахтаах Бүлүү улууһуттан Альберт Нифонов киирсэллэр. Дьэрэ ыһыылаах-хаһыылаах тыҥааһынаах киирсиэҕиланна. Опа! Маҥнайгы маһы күөх муннуктан тусту киирсэр Альберт Нифонов бастакы маһы тардан ылла. Оннуттан билигин тренериттэн күүстээх настрой ыла турар. Итиэннэттэн билигин хайдах киирсэргэ уоннуттан этин-сиэнин уһугуннарыы процеһа бара турар. Дьэрэ уолаттар сахаҕа иккиэн даҕаны улахан уолаттар. Дьэрэ хапсыһыы аҕаланна. Улахан Иванов күүскэ тардар, Альберт Иванов көмүскэниигэ барда. Оксе! Дьэ манна кытаанах тардыы буолла. О! Ахсаан биир-бииргэ буолла. Ньурба Ньургуна Тулуйхан Иванов ахсааны тэҥнээтэ. Билигин Баһылай Бордопопов судьуйа. Эрэбэй быраҕар. Уонна Тулуйхан Ивановка сэрэбэй түбэстэ. Тулуйхан Иванов үһүс киирсиигэ билигин захватын талыаҕа. Уолаттар мастарын тэҥнээбэтэхтэринэ, Баһылай Бордопова бэйэтэ көрөн кэтии турар. Эрэ! Үс мас саҕаланна! Тулуйхан Иванов күүскэ тартар. Опа! Альберт Иванов олуйан көрөр. Оксе! Дьэ олох Альберт Иванов тарбаҕа тутар да тутар. Тулуйхан ону ол диэбэккэ олус күүскэ тэбинэн олорор. Маһын биэрэн ана Опа! Аны биир өтүөр барда. Оо! Инньэ гынан кыһыл муннуктан тардыспыт Ньурба Ньургуна Тулуйхан Иванов икки бииргэ ахсаанынан Альберт Нифоновы баһыйа тутан дьэрэ мас тардыытыгар күүстээх улахан заявка оҥордо. Тулуйхан Ивановы эҕэрдэлээн биэрэхэйиҥ уонна иккис эргииргэ эрэллээхтик үктэммитинэн. Дьэрэ, күндү көрөөччүлэр, саалаҕа тутатына сэргэхсийии буола түстэ. Кыһыл муннуктан Хаҥалас, Хаҥалас хотойо Сарыал Сивцев уонна Күөх муннуктан Уус Алдантан бу түһүлгэ боотурдар оонньууларын саамай элбэхтэ кыайбыт хоппут хамаанда Уус Алдан эдэр ыччат түмсүүтэ Бэрт Хараттан Манчаары оонньууларын икки төгүллээх чемпиона, Европа континенын үс төгүллээх чемпиона, Россия чемпиона уонна аан дойду чемпиона Айсен Атастыров таҕыста. Дьэрэ, манна дьэ, көрүөххэйиҥ ыйааһыннарын арыттара тута харахха быраҕыллар эбит. Ол эрэн оттон манна көрүөххэйиҥ баай уоппут дуу эбэтэр эдэргэ дылы эрчимнээх эдэр сааһы кытары ыйааһын ылар эбит дуу. Дьэрэ, Сарыал Сивцев, Айсен Атастыров бэлэмнэр. Баһылай Протопопов уолаттар маһы тэҥнииллэрин туһугар күүскэ үлэни-хамнаһы ыыта турар. Дьэрэ, мас тэҥнэннэ. Сарыал Сивцев атаакалыыр. Олорор Айсен Атастыров манна баай уопутун нөҥүө. Опа! Айсен Атастыров маҥнайгы маһын биэрэн кэбистэ. Сарыал Сивцев олус үчүгэйдик бастакы маһы тардан ылла. Дьэрэ, уолаттар иккис мастарыгар киирэн эрэллэр. Сарыал Сивцев Хаҥалас хотойо маҥнайгы маһы быһа тардан ылла. Ааттаах-суоллаах Айсен Атастыровтан. Дьэрэ, уолаттар иккис маска күүскэ настройкаланан таҕыстылар. Дьэрэ, Айсен Атастыров саҕа улахан опыттаах мастер-директортан манна ким баар эбит диэн буолаххытыттан Василий Захаров баар. Ол эрэн онтон Айсен Атастыров бу көрүҥҥэ улуус уруккаттан баар, оннуттан Кыайбыта-хоппута, этэн аһарбытым курдук олус элбэх. Баһылай Захаров билиҥҥи туругунан действующий лидер буолар, оттон манна олус күүскэ эмиэ настройкалана хааматлыы сылдьар. Сотору кэминэн кинини эмиэ помостка көрүөхпүт. Дьэ, оттон билигин биһиги тохтообут хапсыһыыбыт Сарыал Сивцев, Хаҥалас, Айсен Атастыров, Уус Алдан. Дьэ, манна оттон олус мөккүөрдээх балаһыанньалар буолаллар. Старт хаҕылааһынын. Дьэ, старт бэрилиннэ. Опа! Сарал Сивцев! Ааттаах-суоллаах Манчаары икки төгүл чемпионун, Европа үс төгүл чемпионнаах үс төгүл чемпионун Айсен Атастырова баһыйа тутан икки нол ахсаанынан салгыы кыайыы көрөллөөх эрэллээхтик үктэннэ. Нэрэ күндү көрөөччүлэр сэргэхсийии буолла манна. Баһылай Захаров таххан эрэр. Удапсааччы тоттон доровой оҕус уол. Василий Захаров, Виктор Дохунаев киселлэр. Амма уонна Өлөөн уолаттара. Дара күндү көрөөччүлэр, саала уһукта биэрдэ. Баһылай Захаров кисе тахтыбытыгар Баһылай Захаров оттон манна эдэр ыччат бары бэккэ билэр буолтаах билиҥҥи туругунан мас тардыытыгар чаҕылый сылдьар сулус Россия Европа чемпиона итиэннэ икки төгүллээх аан чемпиона маҥнайгы маһын олох эрэллээхтик тардан ылан биир нуурга ахсаанынан Амма улууһун эдэр ыччатын Күндүл хамаандатыттан олус күүстээх кыайыыны ситистэ. Баһылай Захаров эһиннигитигэр өр-өтөр буолбакка иккис маһын ылаары таххан олорунан кэбистэ. Утарсааччыта күөх муннуктан Өлөөн Өрүөлэ Виктор Дохунаев ыйааһыныттан Баһылай Захаровтан улахана көстөр, ол өрүттэн Захаров Василий диэн ытын аһарбытын курдук билиҥҥи туругунан мас тардыһыыга олус күүскэ дорҕоонноохтук аатын аттатан сылдьар лидер буолар. Дьэ, уолаттар ыйааһыннарын арыттарын көрөн кэбиһин. Манна олох тутатына харахха быраҕыллар. Баһылай Бардабаҕа маһа даҥнаата. Ону Баһылай Захаров ахсааны икки нолга оҥорон олус эрэллээхтик кыайан салгыы иккис эргииргэ олус эрэллээхтик үктэннэ. Баһылай Захаров икки төгүллээх аан дойду чемпиона. Владислав Софронов күөх муннуктан Эҥсиэли хочотуттан Махсыым ыччаттара эдэр ыччат түмсүүтэ Анатолий Тимофеев. Дара Анатолий Тимофеев бастакы эргииргэ Дамир Романовы кыайбыта Горнай улууһуттан Анатолий Тимофеев бэйэтэ тохтоочук буолар. Республика дэрдэрин боруонса призера. Опа! Бастакы маһы көһөл муннуктан киирсибит Владислав Сафронов тардан ылла. Оба! Владислав Сафронов! Иккис маһы сылгылардан икки нугах саһынан эрэллээх бэйэни этистэ уонна үһүс эргииргэ эрэллээхтик үктэннэ. Мас кэннэ туох буолары диэбиттэр, мас кэнниттэн өһөс торбос буолуоҕа. Туруйхан Иванов Евгений Лунов. Да, манна кыһыл муннуктан Чурапчы чулуута Вячеслав Федоров киисэ таҕыста. Маҥнайгы эргииргэ ус холкутук икки нугах саанынан кыайбыта. Онтон күөх муннуктан ким ким тахалара ити буолахатына Хаҥалас улууһуттан Сарыал Сивцев тахсан киирсэр. Сарыал Сивцев маҥнайгы эргииргэ ааттаах-суоллаах Айсен Тастырова баһыйа туппута икки нугах саанынан. Ол эрэн оттон манна дьэ көрүөхтэйиҥ. Оксе, Ян биллэ, Ян лаппа биллэ. Дьэрэ Вячеслав Федоров иккис маһыгар олордо. Сары Сивцев эмиэ бэлэм олорор. Баһылай Бардабабов хамаанданы биэрдэ. Дьэрэ кытаанах киссиитигэр ахсаан икки нулга Вячеслав Федоров туһатыгар. Да, Вячеслав Федоров олус эрэллээх хардыыны оҥордо уонна оттон мэнээллэр иһин киирсэрэ буолуо хайаатар даҕаны. Дьэрэ Денис Максимов Мэҥэ Хаҥалас улууһун бухатыыра таххан турар Манчаары Баһылай маҥан атынан көтүппүт Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан Федерация Кубогын хаһаайына буолар уонна утарсааччыта Үөһээ Бүлүүттэн Дьулустаан Дьоллоохоп киирсэллэр. Дьэрэ иккис эргиир уолаттар тоҕус буолан хаалбыттара ханатан аһарыбыт уһэттэ буолан хаалаабыттара Сүрбэ улуустан уһэттэ команда киирсэр. Хотун уустар хомуур хамаандаҕа түмсүбүт буоллахтарына да манна били улахан ахсааннаах улуустар биирдии хамаанданан киирэн олороллор. Дэрэ Денис Максимов, Дьулустаан Дьоллоохо. Опа! Денис Максимов бастакы баһылы олус күүстээх сүрбүт ылла. Инньэ гынан күүстээх заявка оҥордо. Оба! Өрөтөр буолбакка Денис Максимов икки ноллаах саанынан Дьулустаан Дьоллоохову баҕайа тутта уонна Мэҥэ Хаҥалас Майа үрдүгэр диэбиттии билигин салгыы үһүс эргииргэ Дьэрэ үһүс эргиир уолаттар 17 буолан аҕалаабыттара инньэ гынан үһүс эргииргэ 5 буолан хааланнар киирсэ таҕыстылар. Кыһыл муннуктан Европа, Россия чемпиона итиэннэ аан дойду икки чемпиона билиҥҥи туругунан мас тардыытыгар чаҕылыйа сылдьар Сулус Амма улууһун эдэр ыччатын түмсүүтэ Күндүл, Баһылай Захаров уонна Күөх муннуктан Кэбээйи улууһуттан Владислав Софронов, Алексей Никифоров биир дойдулааҕын хамаандата. Кэбээйи улууһа Дабаан диэн эдэр ыччатын түмсүүлээх Опа! Захаров стойкалыыр. Владислав Сафронов тарбахтаах буолар маҥнайгы баһы ол диэбэккэ Баһылай Захаров аттаах суоллаах буолан опыт күүһүнэн бастакы маһы быһа тардан ылла. Эрэ Василий Захаров Амма дөрөчөтүн түмсүүтэ Күндүл Владислав Сафронов Кэбээйи дөрөчөтүн түмсүүтэ Абан Эрэ Старт бэрилиннэ Опа! Баһылай Захаровы көрөн кэлиҥ! Аан дойду икки төгүллээх чемпиона, Европа континенын кыайыылааҕа, Россия чемпиона уоннаттан билиҥҥи туругунан олох чаҕылыйа сылдьар мас тардыытын сулуһа кыайыыны ситиһэн Денис Максимовы кытары финал аҥарыгар көрсүөҕэ. Кыһыл муннуктан Ылыҥхан Иванов уонна Көөх муннуктан Чурапчы улууһун эдэр ыччатын түмсүүтэ Хатыҥ Чараҥ Вячеслав Федоров киирсэллэр. Опа! Финалга тахсар иккиси кытаанах хабыр хапсыһыы саҕаланна. Вячеслав Федоров күүскэ тардан олорор, Тулуйхан Иванов тулуйан олорор диэххэ наада. Тарбах үлэтэ күүскэ бара турар буолуохтаах. Кыһыл муннуктан киирсэр Тулуйхан Ивановка. Дьэрэ, дьэрэ, дьэрэ. Манна кытаанах ыһыы-хаһыы күндүгөрөөччүлэр. Онон олус Опа! Маҥнайгы маһы Толойукхан Иванов баанардырылла. Манна улаҕалаарыма бухатыыртан Вячеслав Федоровтан Дьэрэ Оуксе манна иҥиир курутахытына булан хаалбыт сөп. Ол эрэн Тулуйхан Иванов олус кытаанах этэргэ дылы дьулууру көрдөрөн Вячеслав Федоровтан бастакы маһын сулбу тардан ылла. Тулуйхан Иванов туһатыгар Оксе! Вячеслав Федоров аннаттан Оксе! Маҥнайгы хапсыһыыга оҥорбут албаһын иккис киирсиитигэр оҥорон ахсааны тэҥнээтэ. Ахсаан биир бииргэ билигин сэрэбэй быраҕыллар. Баһылай барда бырахта. Көөх муннуктан киирсэр Вячеслав Федоров захватын талыаҕа. Итин Баай Тиит уонна Хатыҥ Чараҥ. Эрэ Окса үс мантан кытары кытаанах Мурсияҕаланна. Опа! Вячеслав Федоров Чурапчы улууһун эдэр ыччатын түмсүүтэ Хатыҥ Чараҥ уонна маннык курдук аарыма бухатыыр финалга таҕыста. Мэҥэ Хаҥалас улууһун эдэр ыччатын түмсүүтэ дойду уонна күөх муннуктан Хардааналаах кытыллардаах Амма улууһуттан Амма улууһун эдэр ыччатын түмсүүтэ Күндүл Баһылай Захаров дьэ да бу уолаттар мас тардыһыы эйгэтигэр бэйэлэрин күүскэ уонна охтубаатаппыт уолаттар буолаллар. Денис Максимов Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан федерация кубогын хаһаайына Күөх муннуктан Баһылай Захаровы кэпсээнэ да буолар буолуохтааххыт. Россия Европа чемпиона, аан дойду төгүллээх чемпиона. Дьэ уолаттар бэйэлэрин боевой ыйааһыннарын иссэр араттара 30 киилэ буолар диэн судья комментатор биллэрдэ. Ыаллыы утары улуустартан Мэҥэ Хаҥаластан уонна Амма улууһуттан Денис Максимов, Баһылай Захаров финалга тахсар иһин тахсыһыы. Дьэрэ 105 уонна 75 килоян уолаттарын тахсыытыгар маҥнайгы баһы Мэҥэ Хаҥалас улууһун эдэр ыччатын түмсүүтэ дойду бөҕө Денис Максимов быһа тардан ылла. Денис Максимов, Василий Захаров, Денис Максимов, көрөн Ахсаан икки нолга итиэннэ Денис Максимов финалга таҕыста. Онтон Павел Захаров боруонса медалыгар Амма улууһун олус күүскэ үчүгэйдик көмүскээтэ. 75 килояаннаах диэтэххэ, онтон Денис Максимов 105 килояаннаах буолан бэйэтин улууһун дойду диэн ааттаах Мэҥэ Хаҥалас улууһун эдэр ыччатын түмсүүтүн финалга таһаарда. Дэрэ күндү көрөөччүлэр, биһиннибитигэр Манчаары оонньууларын уонна Дыгын оонньууларын муҥутуур кыайыылааҕа Борис Дишков кэлэн турар. Борис Дишков билигин оттон Боотурдар оонньууларыгар күөн күрэс быдьаһа бээн маҥнайгы икки көрүҥ кэнниттэн уопсайынан Амма улууһун эдэр ыччатын түмсүүтэ Күндүл хамаандата хайдах баран иһэрий уонна бээн тус санааҕын күрэхтэһии туһунан кылгастык дьоҥҥо-сэргэҕэр кэпсииргэр. Атын хамаандабыт арай орто тэтимнээхтик баран иһэбит, бары бэйэбит үлэбитин оҥоро сылдьабыт. Та билин бу атын көрүнэр өссө эккэрдэллэр ини. Билин ортоҕо сылдьабыт. Тон ата хоньуутугар бэйэм кытта сылдьабын, бу ата хоньуутугар хаҕас буолбутун өтө олор бэппинэ. Таҕыс ийэ баабым Тон урукку травмам оһолик оттон бу дьарыгым хоох буолан эдэр хас кыра-кыралаан ылан иһэр оттон хаас ону оттон. Арый кыраны түстүм. Ата ата билигин бэйэн тренердии жан ди. Бэйэм тренердии. Дьарыгын очоҕуна күстээх буолбата орто баайылаах буолла билигин. Кыралаан да диэххэ хапта. Курдук кыралаан. Үксүн дыгын оонньуутугар ити путевкалаах буоламмын улаханнык дьартаммаха дьон. Онтон бу дьэ чувствуйдаатым. Бу бастыгы күрэхтэһиим буол бастыы стардым. Бу кэннэ дьэ уже дьарыкпын ыгытымыахпын наада, дьарыктаныахпын наада эбит. Олор тох объем арый ыараханнык уһуннук кэлэр олу. А так бэйэн Боотурдар оонньууларын Боотурдар оонньуулара эрдэ кытта сылдьыбытын дуо уонна бу Боотурдар оонньууларын туһунан бэйэн санааҥ. Бу Боотурдар оонньууларыгар мен 2016 он 2017 аллардаахы кыттыбытым. Онно хамаанданан иккитэ төрдүс миэстэ буолбут, кыһылаах миэстэ буолбут. Оннуттан бу быйыл үһүспүн кыттан эрэ манна. Оттон Дмитрий Шестаков хамаанданы хомуйда, олох эбээ кыттыахтаахпыт диэн. Онтон бу күүстээх састаабы бу Дмитрий Шестаков үлэтэ буолар. Кини барыларын хомуйан, кэсэтэн үлэлэстэ. Онтон бу Боотур оонньуулар өчө баай туох күрэхтии өчө бу эдэр ыччат тэтимнээх маннык ыччаты түмэр бу студеннары, спортсменнары тэҥҥэ үлэлэтэн тэбээмэ бу съемаҕа активисты дьыытым те 16-17 сыллардаахха онно онно бэйэм уже кыттар этим. Онтон бу съемаларга оттон сайдыы баа буолбут бу тэрээһин өттүгэр онтон бу съемаларга се үрдүк ситиһиилэри баҕарабын онно бу иннин диэки үллээн иһин бу ыгыстыман бу тэтимгитин онно иннин диэки баран иһин. Дьэ, Борис Дежков иһитиннэрин иһин махтал буолуохтун оннуттан эйиэхэ кэлэр сайын Туймаада ыһыаҕар Дыгын оонньууларыгар оттон ситиһиигин хатылыыргар баҕарабыт, хайаатар даҕаны оннуттан бар дьоҥҥун үөрдэргэр баҕарабыт. Махтал. Махтал. кэмигэр күрэхтэһии бас-көс Ходьуйа комментатора Серафим Александрович Терентьев үлэ-хамнас бөҕө буола олорор. Уолгутун көрөн кэбиһин. Дьэ. Үлэлээбитэ балаанда. Дэрэ, Сима, кылгастык көрөөччүлэргэ бэйэн ханаан үс көрүҥ буолла, туох чаһанаалаа олорооный? Микрофомма аҕалара баһаалыста инне курта. Это күндү көрөөччүлэр Биһигини көрөргүтүгэр бастатан туран махтаныахпын баҕарабын уоннаттан бу курдук спорт өйүүр спонсордардаах буоламмыт үлэбит хамнаспыт аргыый аҕай баран иһэр диэххэ наада. Оннуттан манна түһүлгэни ыыта олороммун уолаттар бэлэмнэнэн кэлбиттэрин көрдөххө хамаандалар олус түмсэн тэрээһиннээхтик тэринэн кэлбиттэр диэххэ наада. Билигин даҕаны туох да билбэт, ол гынан баран үс көрүҥ түмүгүнэн Чурапчы уонна Мэҥэ Хаҥалас хамаандата инники күөҥҥэ олох эрэллээхтик таҕыстылар. Оннотон билигин манна хапсаҕай буолаары турар үс төгүл үс төгүл үс буотах үс үскэ утары тахханнар киирсэллэр. Үс хамаанда холобура итиннэ быраабылата туох диэн. Бастаан биир паара таххан киирсэр, ону буллаҕына сэрэбиэйинэн тахханнар быһаарсаллар. Ким таларын. Холобура мин бу турабын уонна кып-кыра киһини талан ылыахпын сөп диэбит курдук. Онон ол онно интэриэһинэй бээлэри талан ылаллар. Онон билигин манна то холобура Кай Адамов киириэҕэ, Баһылай Захаров киириэҕэ, киирэр. Онон билигин то хапсаҕай түһүлгэтэ олус интэриэһинэй кэрэхсэбиллээх буолуо диэн оннуттан бу Өлөксөй Никифоров сырдык аата ыытылларыгар үйэтитиллэригэр мин бастатан туран кини дьиэ кэргэнин бу аймахтарын биир дойдулаахтарын уонна кинини өйүүр ыччаттары бука барыгытын махтаныахпын баҕарабын. Бу устар бөлөх аатыттан тус бэйэм ааппыттан тоҕо диэтэртэн Өлөксөй Никифоров диэн киһи киһитэ да диэххэ наада. Бэйэм кылгас кэмҥэ алтыспыт да буолларбын туох буоллаа дии. Өлөксөй буоллаҕына туох баар хайысха барытыгар сайдыылаах эргиччи киһи оннук курдук оттон бу саха ыччата оннук эргиччи сайдыылаах буоллаҕына биһиги омукпут омук быһыытынан сайдыылаах буолуоҕа диэн. Онно бу сорох комментарийдар баар буолааччылар, сорох дьоннор этэллэр, эһиги каналгытын нууччалыы тылынан ыытан дииллэр, элбэх аудиторияны хабан. Ото биһиги сүрүн сыалбыт сахабыт тыла сайдара уонна кэҥиирэ, саха оҕото билигин сахалыы хаҥарара үксээтин диэн ол онно кыһаллабыт, хамныыбыт, онон оттон көрөөччүлэрбитигэр барҕа махталбын тириэрдиэхпин баҕарабын. Нууччалыы оттон баар буолуоҕа, по желанию диэбит курдук. Но мин быдан саха тылыгар быдан охтон биэрэн. Оннотон күрэхтэһиигэ маннык хамаанда тэрэммиппиттэн тус бэйэм уолаттарбар эмиэ түгэнинэн туһанан махтаныахпын баҕарабын. Манна холобура кэлэннэр үлэлэһэннэр мин соҕотоҕун үлэлии сылдьыбыт үлэбин чэпчэтэн биэрэллэр. Онон махтал. Спонсордарга эмиэ махтал. Ону реклама элбэх, угуйук элбэх диэн эмиэ наһаа баалааман доҕоттор биһиги оттон спонсордар өйүүр буоланнар биэриилэр тахаллар. Оннуттан бу хапсаҕай мас сүрүн худьатыттан эмиэ иһитиннэрии ылыаххына. Баһылай, Баһылай, кылгастык. Интервью. Баһылай. Күрэхтэһии хаамыытын туох чаһанаатын уопсайынан бэйэн ханааларгын боотурдар оонньууларын тула эмиэ тириэрдэргэр көрөөччүлэр көрүөхтэрэ, тэрийээччилэр көрүөхтэрэ, онон бэйэн ханааларгын кылгастык. Бары барыгыта үтүө күнүнэн күрэхтэһиибит этэҥҥэ баран иһэр. Түргэн баайтык, тэтим баайтык баран иһэр. Көрүҥнэрбит холобура национальный многоборьеттан атын буолан дьон-сэргэ көрөрүгэр үчүгэй баҕайы. Ити өһөс тарбас диэн холобура мээнэ туоххар баар диye тоҕус томторго этэ батта да. Онно баар холобура. Ол иһин бу студеннарга эдэр оҕолорго наһаа үчүгэй күрэхтэһии. Сылын аайы буолар. Но туох организациябытыгар дьэссэ элбэх киһи туохха маннык тэрээһиҥҥэ элбэх спонсор, элбэх тэрийээччи баары буолла дөссө үчүгэйдик барыа диэ этиэхпин баары. Бэйэм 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 баҕа санаам дьиҥинэн ынырык перспективный отой хайда хайда инсэ бу туох много хас сыл буолла бэйэм өйдөөппүн ээ Хас төгүлүн да? Аа, хас төгүлүн. 16 алтан ыытыллар диye. 16 алтан. тохтообулар. Тохсус төгүлэ. Тохсус төгүлүн холобура мин эмиэ урут үлэлэһээччибитим, үлэбин. Бу дөссө күүскэ хайыннаран, дөссө күүскэ маннык дьону түмэн, спонсордары аҕалан, холобура үлэлээтэххинэ Тыгыҥҥа даҕаны бой биэриэн сөп туох диэханыбын. Тоҕо манна в основном эдэр студеннар буоланнар, студеннар билин элбэхтэр буотта. Ол иһин Олоро оннук тугунан бардаххына контингенын ырыа элбэх уонна туох көрөөччүтэ уоссанын барыта үчүгэй. Өрө күүрүүлээх киэн олорор. Аа, дьиҥинэ онну дөссө күүскэ Аа, дөссө күүскэ үлэлээн бу туохтар хайан сахтарына үчүгэй бааты баран иһиэҕэ. Эһиннэриҥ иһин баалай махтал. Махтал эйиэхэ. Тиһибин этэҥҥэ ааһарын туһугар бу. Оннук. Дьэрэ, күндү көрөөччүлэр, билигин биһи кэннибитигэр оттон көбүөр түһүлгэтэ сытар, хапсаҕай буолуоҕа үс-үскэ уолаттар хамаандаларынан тахсан киирсиэхтэрэ. Онон манна хаамай сүрүнэ үс-үскэ киирсии хаамай интэриэһинэйэ диэххэ да. Холобура, спортсмен таххар уонна бэйэтин утарсааччытын бэйэтэ талар. Онон билигин эмиэ уоһэтте хамаанда, улуус хамаандата киирэннэр бэйэ-бэйэлэрин кытары үс-үскэ икки кыайыыга диэри хапсаҕай халбас харатын көрүҥэр киирсиэхтэрэ. Онон бары бииргэ буолуоххайыҥ, көрүөххэйиҥ. Бастыҥытаны бастыҥ айхаллаатын. Үрдүк аты чэстэхтик ылына. Чаҥыр Дэрэ уоттар Сэргэй манна Саачылар бэйэлэрэ талаллар. Дэрэ алта үс киһи кэлэн кэлэн быһа биири көрө олорор. Эйиэхэ барҕа махтал Сергей Эрсан Максимов, Владимир Васильев, Иккиэн Бу кэнниттэн Сунтаар Улуус сүмэрдэмэ хамаандата Түмэн уонна Уус Алдан Улуус сүмэрдэмэ хамаандата Хара киирсиэхтэрэ. Көрдөрөн, Эрсан Максимов республика уолаттарын Федерация Кубогын Эрсан Максимов Маннатан Александр Иванов, Айсен Атастыров курдук ааттаах суоллаах спортсменнары көрөбүт. Онтон кыһыл муннуктан Сунтаар улууһун эдэр ыччатын сүүмэрдэмэ хамаандата түмэн тахсарын кэтэһэбит. Буолар дьэ билин бэйэ-бэйэлэрин уолаттар талаллар. Түһүлгэ худьуйата Баалай Бордобуопап манньыаты бырахта. Манна Орел Решка диэн эрдэттэн баарсан бараннар дьара Сунтаардар талаллар. Ким кимниин киирсэрин. Максим Максимов Айсен Атастыровы талла. Александр Иванов уонна Баатыр Потапов киирсэллэр. Түмэн Максим Максимов Уус Айсен Атастыров Баатыр Потапов таҕыстылар. Оба! Александр Иванов одохтоото! Көлөһүн тохтоото! Уонна олус күүрдэ! Уонна Уус Алдан хамаандатын иккини улахсааннарах финал өссө төгүл ханатан аһарабын киэһэ тоҕус аҥаар чаастан буолуоҕа. Ол эрэн Дэрэ Амма улууһун сүбэтимэ хамаандата уонна Кэбээйи улууһун сүбэтимэ хамаандата Көлөһүн. Дэрэ Герман Устинов Владислав Сорбонов таҕыста. Балтараа мүнүүтэ хаалла. Ахсаан икки нулга. Аттаах уоллаах Герман Устинов. Икки ругах Да-да, алта күн да хаалла. Николай Архипов турар, Дмитрий Шестаков түһэтэлиир. Ок, саадахтааһын буолла, куоттарда. Свисток тыаһаата, ону кытта. Да-да, Николай Архипов. Эрэллээх кыайыыны ситистилэр. Тамана киһи эрэллээх диэҕин эмиэ тылы Дархан Сандар Кривошапкин таҕыста. Хаҥалас улууһуттан буол. Нера Максим Илюхин, Горнай улууһун эдэр ыччатын түмсүүтэ Чыпчаал, Сандар Кривошапкин, Хаҥалас улууһун эдэр ыччатын түмсүүтэ Оба! Манна өрөтөр буолбакка кыайыылааҕынан күөх муннуктан тустубут Сандар Кривошапкин, Хаҥалас улууһун эдэр ыччатын түмсүүтэ Дархан Ахсаан биир нуулга Хаҥалас улууһун сүүмэрдэмэ хамаандатын туһатыгар Дэрэ күөх муннуктан Байбал Александров, кыһыл муннуктан Байбал Аленов. Ханнык хамаандалар эбиттиир буоллаххытына кыһыл муннуктан Горнай улууһун сүүмэрдэмэ хамаандата Чыпчаал, күөх муннуктан Хаҥалас сүүмэрдэмэ хамаандата Дархан. Уолаттар шортиктары кытары мааны, бэккэ бэлэмнэнэн кэлбиттэр, таҥас-сап өттүнэн. Биир мүнүүтэнэн уолаттар кэннилэригэр хааллардылар. Андрей Леонов, Байбал Александров. Дьэ эрэ, Байбал Александров билигин даҕаны олох күүскэ сылдьар. Андрей Леонов кэннигэр Опа! Олус үчүгэйдик оҕуста Сайтиевскай диэн алба. Уонна үөһэ күөрэтэн таһааран олус кытаанахтык быраҕан кыайыыны илистэ. Хаҥалас улууһун эдэр ыччатын түмсүүтэ Дархан представителэ Байбал Александров. Ахсаан, инньэ гынан Ахсаан икки нуулга Хаҥалас улууһа быһа кыайыыны иһэр. Эмиэ биир кытаанах ыһыылаах хаһыылаах хапсыһыылар буолар буолбуттар. Дэрэ уолаттар бэйэлэрэ эҕэрдэлэстилэр, кэрэбэй быраҕыллар уонна күөх муннуктан Кай Адамов кынаттаах кылыыһыт Манчаары оонньууларын икки төгүллээх чөмпүйүөнэ быйыл оттон хайаатар даҕаны отбордары ааһаммын Дыгын оонньууларыгар тиийиэм диэн эрэллээх сылдьар хапсаҕайбын күүскэ дьарыктаан саҕалаатым диэбитэ. Кай Адамов сотору кэминэн ахсынньы ахсынньы ыйга Вызов Севера профессиональнай бокса киэһэтигэр Алексей Уваровскайы кытары күөн көрсүөхтээх. Онон Ахсаан икки нуулга буола биэрдэ. Дьэр Окса! Оо, үс төгүлүн көбүөр таһыгар таһааран Баһылай Сергин Бүлүү тоҕуһун хапсаҕаччыта республика эдэрдэрин призера кыайыыны ситистэ уонна Бүлүү улууһун сүүмэрдэмэ хамаандата ситими инники күөҥҥэ таһаарда. Ахсаан биир нуулга. Күөх муннуктан тустар Чурапчы бөҕө арый утарсааччытыттан кыра бокса! Альберт Тихонов уҥуоҕунан уонна ыйааһынын күүһүнэн туһанан систээн олус кылбардык охторон кыайыыны ситистэ уонна быһа кыайыыны Бүлүү улууһун сүүмэрдэмэ хамаандата ситимҥэ быһа кыайыыны иһитиннэрэн ахсааны икки нуулга оҥордо. Кыһыл муннуктан Анаабыр улууһун уонна Булун улууһун сүүмэрдэммит хамаандаларын эдэр ыччатын түмсүүлэрэ Элдэн Суһума уонна Долбор уонна Күөх муннуктан Өймөкөөн уонна Эдьигээн улууһун эдэр ыччатын сүүмэрдэммит хамаандалара Чысхаан уонна Серун киирсэллэр. Опа! Виктор Княжев, Манчаары уолаттарын чөмпүйүөнэ. Итиэннэ республика эдэрдэрин эмиэ призера. Дьэ, уолаттар олох быһыылара таһаалара тэбис-тэҥ. Иван Шемяков дьэ ахсаан билигин биир нуулга хотторон иһэринэн сибээстээн балтараа мүнүүтэ хаалбытын кэннэ туора токуйдуон наада курдук буолла. Оксоба! Кыайыны иһитистэ кыһыл муннуктан киирсибит Уйбаан Испирдиэнэп, Анаабыр уонна Булун улууһун холбоһуктаах хамаандалара Элдэн Суһума уонна Долбо эдэр ыччаттарын түмсүүлэрэ ахсааны биир-бииргэ оҥордо. Дьэрэ Владимир Болуров, Гаврил Винокуров. Дьэ да икки хапсаҕаччы уолаттар таҕыстылар бу. Бу уолаттары эрдэ атын түһүлгэлэргэ көрөөччүм Гаврил Болуров Кыһыл муннуктан Анаабыр уонна Булун улууһун сүүмэрдэмэ хамаанда представителлэрэ Окса Гаврил Винокуров Түргэн спортивнай клубка эрчиллэр уол буолар. Бу иннинэ буолбут олус элбэх хапсаҕай түһүлгэлэригэр кылбар быраҕыыларынан анал номинацияларынан элбэхтэн наҕараадаламмыт Гаврил Винокуров күөх муннуктан Өймөкөөн Эдьигээн улууһун сүүмэрдэмэ хамаандатын холбоһуктаах Чысхаан уонна Сирун ыччат түмсүүтүн бөҕөһө киирсэр. диэн ааттаах эдэр ыччат түмсүүтэ Оксэдэрэ Гаврил Винокуров манна хайаан да көмүскүүр буолла. Бириэмэ түмүктэннэ. Гаврил Винокуров хапсыһыыны кыайда уонна күөх муннуктан тустубут хоту хоһууннара Өймөкөөн уонна Эдьигээн улууһун эдэр ыччатын түмсүүтүн хамаандаларын Чысхаан уонна Сирун диэн ааттаах хамаандаларын инники күөҥҥэ таһааран ахсааны икки бииргэ оҥордо. Уолаттар билигин бэйэ-бэйэлэрин эҕэрдэлэһэр параакка ыҥырыллаллар. Хоту хоһууннара уонна талах курдаах Таатта уолаттара таҕыстылар. Дьэ да, сахаҕа бөдөҥ-садаҥ көрүҥнээх мааны дьүһүннээх уолаттар киирсэллэр. Борсуопкалааҕа хоту хоһууна Виктор Дохунаев. Оксе! Өссө кыайан иһэрин таһынан атахтаата. Оо! Олус үчүгэйдик манна оттон ыйааһынын маны дьэ тутатына Челлежканан туста көбөр таһыгар таҕыста диэтилэр. Свисток уоҕа. Яна улуустарын эдэр ыччаттарын Киркилэн уонна Дьулурхан түмсүүлэрэ Мичил Харитонов хара шортиктаах, маҕан шортиктаах Тимир Слепцов диэтилэр. Кыһыл муннуктан кыһыл борсовкалаах хара шортиктаах уол хоту Оксе! Тимир Слепцов кыайыыны итистэ уонна ахсааны биир-бииргэ оҥордо. Ээ, манна сыыспыт эбиппин. Баарын хоту хоһууттара ахсааны биир нолга оҥорбуттара. Билигин таатталар тэҥнээтилэр. Дэрэ, салгыы бардыбыт. Оксе, дьэ манна. Оксе! Хоту улууһун хоһууна Өлөөн уонна Усуйаана сүүмэрдэмэх хамаандатын представителэ Гиркилен Дьулурхан Виктор Болтунов. Оксе, дьэрэ, кытаанах киирсиилэрэ манна дьон Ньурбаттан Тулуйхан Иванову көрөн билэбит, Намнартан Анатолий Тимофеевы көрөн билэбит, дьэрэ Хэрэбэй быраҕылынна. Мэҥэ Хаҥалас улууһун дойду сүүмэрдэммит хамаандата бу эргииргэ сынньанна уонна кэлэр эргииргэ үөһээ бүлүүлэргэ тахсар. Уолаттар иккиэн ыйааһыннара арыйтан оҕус буолуо. Үрдүктэрэ кытары оттон араа-бараа оҕус. Опа! Анатолий Тимофеев өрөтөр буолбакка олус үчүгэй кылбар хамсанан оҥорон кыайыыны илистэ уонна Махсым ыччаттарын Нам уолаттарын биир нул ахсаанынан инники күөҥҥэ таһаарда. Баай тиит кыһыл муннук, Махсыым ыччаттара күөх муннук. Опса! Манна мельница буолла. Пакетлер. Буола турар. Уонна билигин мэҥэлэр үөһээ бүлүүлэрэ кытары тахсан киирсиэхтэрэ. Дьэ да, бары даҕаны ааттаах-суоллаах уолаттар тоҕуоруһа мустубуттар. Кыһыл муннуктан Мэҥэ Хаҥалас улууһун эдэр ыччатын сүүмэрдэмэх хамаандата дойду, күөх муннуктан Үөһээ Бүлүү улууһун эдэр ыччатын сүүмэрдэмэх хамаандата Уран киирсэллэр. Дэрэ тоҕус хамаанда хаалла. Мүнүүтэ хаалла ахсаан биир нолга. Оксе Сергей Николаев туһатыгар Сергей Николаев атахтаата. Кутталлаах балаһыанньа үөскэттэ. Оксе баттатар кутталлаах турар. Олорунан көрөр Денис Максимов куттарар. Оба! Манна Денис Максимов кыайыыны итистэниэтилэр. Денис Максимов Мас тардыһыытын Федерация Кубогын хаһаайына, бу түһүлгэҕэ мас тардыһыыга финалист Денис Максимов Мэҥэ Хаҥалас улууһун эдэр ыччатын сүүмэрдэмэ хамаандата дойду бастакы кыайыы очкотун аҕалла. Дьэрэ, манна эмиэ кытаанах хапсыһыы саҕаланна. Павел Гуляев Сиэгэн диэн бэйэтэ хос ааттаах бу уол буоллар оттон быраабылата суох охсуһууга республика, Уһук Илин уокурук уонна даҕаны атын олус элбэх түһүлгэлэргэ кыайыылаах, хотуулаах бөҕөс буолар. Онтон күөх муннуктан Үөһээ Бүлүү тустууга хапсаайга тустууга оскуолатын иитиллээччитэ Манчаары оонньууларын уолаттарга чөмпүйүөнэ, Федерация Кубогын икки төгүллээх хаһаайына, республика уолаттарын Эрчимэн Бэргэн күүстээх алчын түһүлгэлэрин чөмпүйүөнэ Эрсан Максимов киирсэллэр. 10 секунда хаалла Эрсан Максимов түһэтэлиир. Эрсан Максимов өр сылларга хотторуу хомолтотун билбэккэ сылдьан баран бу түһүлгэҕэ хомойуох иһин хотторуу хомолтотун биллэ. Итиэннэ Байбал Сиэгэн Гуляев Мэҥэ Хаҥалас улууһун эдэр түмсүүтэ дойду иккис кыайыы аҕалан ахсааны икки нолга оҥордо уонна быһа кыайыыны ситистилэр. Уус Алдан улууһун сүүмэрдэмэх хамаандата Бэрт Хара уонна Кэбээйи улууһун сүүмэрдэмэх хамаандата Дабаан таҕыстылар. Уолаттар илиилэрин тутустулар, бэйэ-бэйэлэрин эҕэрдэлэһэллэр, билигин сэрэбиэй быраҕыллыа, итиэннэ ким кимниин быһаарсарын эмиэ талсыахтара. Оксе Александр Иванов, республика чемпиона призера Дальний Восток федеральный округун чемпиона призера Роман Михайлович Дмитриев норуоттар игорнааҕы турнирын чемпиона Александр Иванов Уус Алдан, Иннокентий Андреевич Халдеев түһүлгэтин чемпиона призера. Итиэннэ утарсааччыта Владислав Васильев Күөх муннуктан тахсан киирсэ сылдьар. Иккиэн тустууга уонна хапсаайга көмүс көлөһүннэрин тохпут бөҕөстөр тахсаннар маҥнайгы хапсыһыыга көөн көрсө сылдьаллар. Уолаттар үстүү мүнүүтэ толору киирсэллэр. Дьэрэ лоп курдук биир мүнүүтэ хаалла. Хапсайыы түмүктэнэрэ Владислав Васильев бэйэтэ тустууну көрдүөн наада. Манна Оксе! Александр Иванов утарсааччытын утара тахтан уонна посадка яналбаҕа оҥорон кыайыыны иһитистэ. Уус Алдан улууһун эдэр ыччат түмсүүтүн бэрт хара представителэ Роман Дмитриев норуоттар иккардынан турнирын чөмпүйүөнэ республика призера Александр Иванов ахсаан 1-0-га. Ыал муннуктан Айсен Атастыырап бары бэркэ диэн билэр бөҕөскүт буолар. Уонна Көөх муннуктан Владислав Софронов Кэбээйи улууһа. Ыппытын кэнниттэн оттон захватын ыытан кэбистэ, хомойуох иһин. Уолаттар олох иккиэн оксө Айсен Атастыырап өссө төгүл атахтаата. Мантан балаһыанньаны туһана охсон охторон наада курдук буолла. Оксө! Ахсаан биир-бииргэ Владислав Софронов Кэбээйи улууһун эдэр дьон түмсүүтүн бөҕөһө Табаан представителэ биир-бииргэ оҥорон ахсааны тэҥнээтэ. Уус Алдан уонна Кэбээйи улууһун ыччаттара. Бу уолаттарыттан дэгит көрүҥҥэ бэйэ-бэйэлэрин эмиэ олус күүскэ билсэллэр, элбэх күрэскэ илин-кэлин түһүспүттэрэ элбэх буолуохтаах. Хапсыһыыбыт салҕанар. Дьэ да, Николай Архипов күүскэ гаттыыр эбит. Мүнүүтэ бэйэһин хаалан турдаҕына ахсаан икки нолга оксе! Олус үөдүк тэбэн көрдүбүт олорон тоохто суох. Үс төгүрүн кэбэр таһыгар таһааран Николай Архипов ахсааны үс нолга агарда. Инньэ гынан Алексей Никифоров биир дойдулаахтара Кэбээйи улууһун эдэр ыччатын түмсүүтэ Дабаан үс тулга охсоонунан икки бииргэ ахсаанынан хамаанданы кыайыылаах оҥордо хапсаҕай күрэһигэр уонна үһүс эргииргэ эрэллээх хардыыны оҥордо таҕыстылар. Манна оттон хаҥас өттүттэн кыһыл муннук, күөх муннуктан бу хаҥаластар эмиэ иккиэн хара шортиктаах тахсыбыттар. Оксо Баһылай Сергин атахтаата уонна мантан кутталлаах балаһыанньаҕа тута сылдьар, билигин манна охторуон наада. Баһылай Сергин төһө даҕаны биир нолга ахсаанынан кыайан истэр. Оксо олус күүскэ соһон Оксо! Инньэ гынан кылбар кыайыны Баһылай Сергин Бүлүү улууһун тоҕуһуттан Бүлүү улууһун эдэр ыччатын түмсүүтэ ситим хамаанданы биир нолга инники күөҥҥэ таһаарда Баһылай Сергин. Дэрэ Альберт Нифонов уонна Сандар Кривошапкин тахсан киирсэллэр. Дэрэ Кыһыл муннуктан Сандар Кривошапкин, күөх муннуктан Альберт Нифонов. Хаҥалас уонна Бүлүү уолун Оксе! Олус түргэнник кылбар кыайан этистэ. Күөх муннуктан тустубут Альберт Нифонов. Дьэ да, олус түргэн кылбар кыайан этистэ Альберт Нифонов уонна ахсаан өр-өтөр буолбакка икки нолга Бүлүүлэр инники күөҥҥэ таҕыстылар. Маннык түргэн кыайыы буола илик быһалаах бу күрэхтэһиигэ. Улар кимнээх эбит диир буоллаххытына кыһыл муннуктан ана Өймөкөөн уонна Эдьигээн улуустарын ыччаттарын Чысхаан уонна Серун хамаандалара сүүмэрдэмэ хамаандалара уонна Өлөөн Усуйаана сүүмэрдэмэ хамаандалара Геркилэн Дьулурхан Виктор Дохунаев күөх муннуктан Иван Шемяков кыһыл муннук Виктор Дохунаев көөх муннук. Быһа биэриитэ буолуоҕа. Эрэ Иван Шемяков, Виктор Дохунаев хапсыаларын түмүктэнэрэ мүнүүтэ сүрдээх күндэ хаалла. Окса Виктор Дохунаев алахтыр. Уонна бэйэтэ таҕыста. Виктор Дохунаев билигин дьэ түһэттиирэ буолуо оксэ турар атаҕа табан көрдө, киһитэ хамсаан да көрбөтө. Опа, умса тардан көрдө, тохтоһуох. Дэрэ Виктор Дохунаев, Иван Шемяков бырахсаары гыннылар. Иван Шемяков сүүлээх балаһыанньаҕа турар. Манна дьигинэ хаҥас атаҕын инньэр уран баран өттүктэн түһэрдэҕинэ олус кылбар быраҕыы тахсыа этэ. Ок, Сарискуйдан көрдө уонна өссө биир баалы Иван Шемяков бэйэтин аатыгар сурунна ахсаан икки бииргэ төрт сөкүүндэ хаалла. Кыһыл муннуктан тустар Өймөкөөн Эдьигээн сүүмэрдэммит хамаандаларын Чысхан Оксе! Бириэмэ бүтүүтүн кытта Виктор Оксе! Уолу көрөн Оксе! Виктор Дохунаев! Манна олох бүттэ дии олорбутум. Виктор Дохунаев биир сөкүндэ хаалан турдаҕына, олус кылбар кыайын иһитистэ уонна ахсааны биир-бииргэ оҥордо. Окса икки Виктордар таҕыстылар. Иккиэн эдэрдэргэ олус үчүгэйдик таһаарылаахтык туста сылдьыбыттара. Виктор Княжев кыһыл муннук, Виктор Болтунов күөх муннук. Олус элбэх түһүлгэлэргэ эмиэ бэйэтин аатын дорҕоонноохтук ааттаппыт Окса! Виктор Княжев ыраас кыайыыны ситистэ уонна ахсааны биир-бииргэ оҥордо. Билигин улахан дьоҥҥо тахсан киирсэрдии сылдьар. Онон Виктор Княжев өссө да көрөөрүн бэйэтин өссө даҕаны ааттатыаҕа. Анаабыр Булуҥ, Өймөкөөн Эдьигээн, Өлөөн Усуйаана сүүмэрдэмэ хамаандаларын киирсиилэригэр Ахсаан биир-бииргэ. Кыһыл муннуктан Гаврил Винокуров, күөх муннуктан Михаил Харитонов тахсан киирсэллэр. Дьэрэ свисток тыаһата Гаврил Винокуровка кыһыл муннуктан бөҕөс тустар бөҕөскө маҥнайгы баалы биэрдилэр. Михаил Харитонов билигин Күүскэ үлэлиэн наада уксуһун шөдүк тутан турар тэбэн көрдө, ол эрэн туох да суох. Иккис төгүлүн маҥнайгытын ото активнай естественнэн баал ылбыта, иккиһин көбө таһыгар таһааран икки нолга ахсааны оҥордо Гаврил Винокуров. Михаил Харитонов билигин хомуллуон наада, балтараа мүнүүтэ хаалла. Хапсыһыы түмүктэнэрэ мүнүүтэттэн аҕыйах бириэмэ хаалла. Гаврил Винокуров Михаил Харитонов хапсыһыылара икки хоту хоһунар Оксө истээтэ прогиб буолар буолла. Көрөн кэбиһин. Гаврил Винокуров өр-дөр прогиб бэлэмнээтэ. Ол эрэн оттон ону сөпкө туһанан өттүк диэн албаһын Михаил Харитонов Өлөөн уонна Усуйаана сүүмэрдэммит хамаандаларын Киркилэн Дьулурхан ыччаттарын түмсүүлэрин икки бииргэ ахсаанынан инники таһааран кыайыыны ситистэ. Өлөөн Усуйаана үһүс эргииргэ таҕыстылар. Биэс иһигэр киирдилэр Өлөөн Усуйаана. Анатолий Тимофеев кыһыл муннуктан тахсан иһэр. Итиэннэ күөх муннуктан Манчаары Баһылай маҥан атынан көтүппүт Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан Анатолий Тимофеев ударсааччытын хонноҕун анныттан баһан бартын хонтуруоллуу сылдьар курдук. Мантан көрдөххө Анатолий Тимофеев Эҥсиэли хочотун Максим ыччаттарын эдэр ыччат Максим ыччаттара эдэр ыччатын түмсүүтэ маҥнайгы кыайыыны ситистэ Анатолий Тимофеев республика эдэрдэрин боруонса призера уонна күөх муннуктан Байбал Гуляев Хаҥалас улууһун сүүмэрдэммит хамаандатын эдэр ыччатын дойду хамаандатын представителэ Айысхан Охлопков Ахсан икки нолга буолла. Инньэ гынан Эҥсиэли хочотун бөҕөстөрө Максим уолаттара эдэр ыччатын түмсүүтэ икки нолга ахсаанынан кыайыыны ситистилэр. Уолаттар бэйэ-бэйэлэрин эҕэрдэлэһэллэр, махтаналлар. Дьэрэ, күндү көрөөччүлэр, Кыһыл муннуктан Кэбээйи улууһун эдэр ыччатын түмсүүтэ Табаан, Владислав Софронов, Күөх муннуктан Бүлүү улууһун эдэр ыччатын түмсүүтэ Ситим, Баһылай Сергин. Дьэрэ, уолаттар тутатына бөдөҥ-садаҥ уолаттарыттан саҕалаатылар. Бүлүү тоҕоһун Устугас куолата иитиллээччитэ бөҕөстөрө хапсаҕайга бары кэриэтэ уһулуччу хамсаныылардаах буолааччылар. Дьэрэ, ону ол диэбэккэ Баһылай Сергин атахтаата. Дьэрэ, кутталлаах балаһыанньа. Кутталлаах балаһыанньаҕа тутан турар. Оксө посадка оҥорон көрөр. Опа! Василий Сергеевич маҥнайгы кытаанах хапсыһыы түмүгүнэн хамаандатын биир нолга энигэ күөҥҥэ таһаарда. Василий Сергеевич Бүлүү улууһун ситим ыччат түмсүүтэ. Дэрэ халгы хапсыһыыбыт саҕаланар Кыһыл муннуктан Владислав Васильев, Кэбээйи улууһа Дабаан эдэр ыччатын түмсүүтэ уонна Альберт Нифонов Бүлүү улууһун Ситим эдэр ыччатын түмсүүтэ. Бу көрүҥҥэ бэйэтин хайаан даҕаны булуоҕа уонна аатын содорҕоонноохтук ааттатыаҕа. Билигин даҕаны эдэр, онтон Альберт Оксе! Да, Владислав Васильев олус үчүгэйдик дьигинэн тилэҕи олуйан көрдө иннэ. Атын соҕусу хамсаммыта олор охторон да кэбиһэн тэбэтэ ол эрэн ахсаан биир нолга Владислав Васильев туһатыгар. Хапсыһыы түмүктэрэ мүнүүтэ 52 секунда хаалла. Владислав Васильев көрүскэнэ. Васильев көрөҥөбүт. Оокса! Уол олох көтөөччү. Манчаары Баһылай спартакиадатын уолаттарга призера, республика тэрин призера Владислав Васильев Кэбээйи улууһун эдэр ыччат түмсүүтэ Дабаан ахсааны тэҥнээтэ уонна биир-бииргэ оҥордо. Дьэрэ манна оттона Эмиэ арый тэҥэ оһох хапсыһа хааллар Николай Архипов Кыһыл муннук Кэбээйи, Күөх муннуктан Александр Алексеев Бүлүү улууһа. Александр Алексеев оттон бэйэтэ хапсаҕай түһүлгэлэригэр ааттаах-суоллаах бөҕөс, баһылар Ремясов түһүлгэтин призера чемпиона буолар. Оксе Александр Алексеев аттан мүччү биллэр этэ. Александр Алексеев Бүлүү улууһун эдэр ыччатын түмсүүтэ ситим эрэллээх кыайыыны ситистэ. Уонна 2-1 ахсаанынан кыайыыны иһинэн Бүлүү хамаандатын кыайыылаах, хотуулаах оҥордо. Александр Алексеев атах оонньуутугар Саха Республикатын спордун маастара, хапсаҕайга кэнники сылларга аатын дорҕоонноохтук ааттата сылдьар бөҕөс. Маннаттан шортиктарбыт биллибэттэр. Бааһынай уола, хоту хоһууна буолар, Өлөөн уонна Усуйаана сүүмэрдэммит хамаандаларын представителэ. Арый Сахатыҥы дьүһүннээҕэ Эҥсиэли хочото Махсыым ыччаттар эдэр ыччатын түмсүүтүн представителэ Анатолий Тимофеев бадахтаата. Дьэрэ Дьэрэ Анатолий Тимофеев маҥнайгы кыайыы очукуотун бэйэтин хамаандатыгар аҕалла. Инньэ гынан Махсыым ыччаттара Эҥсиэли хочотун уолаттара 1-0-га инники күөҥҥэ таҕыстылар. Владсарт Габышев күөх муннук уонна Михаил Харитонов кыһыл муннук. Оксе! Владсарт Габышев хонноонута тохсон ыраах атаҕын уһуйан олус кылбардык кыайан иккис кыайыш хотун аҕалла. Эҥсиэли хочотун бөҕөһө Максим ыччаттара эдэр ыччат түмсүүтүн биир тутаах бөҕөһө Владсар Габышев уонна Оксана Екченко оҥорон Нам улууһун эдэр ыччатын түмсүүтүн финалга таһаарда. Дэрэ күндү көрөөччүлэр, билигин сотору кэминэн биһиэхэ бу түһүлгэҕэ балык былдьаһыыта диэн көрүҥ буолаары турар. Балык былдьаһыыта диэн тугуй? Регби, американскай регби мячигын ыланнар, оҕо кириэмэнэн хабаан бараннар, икки өттүттэн киирэн былдьаһаллар уонна бэйэ-бэйэлэрин муннуктарыгар тиийэн ууруохтаахтар. Онон көрүөххэйиҥ, балык былдьаһыыта олус интэриэһинэй көрүс. Дьэрэ, күндү көрөөччүлэр, билигин оттон аныгыс көрүҥмүт хаҕаланан эрэр балык былдьаһыыта диэн ааттаах бу, бу күрэс оттон урут-уруккаттан боотурдар оонньууларын чэрчилэринэн ыытыллар. Манна оттон интэриэһинэй тугуй? Американскай регби мячигэ, ону оттон оҕо кириэминэн хотон бараннар, өттү ньылбырхай уонна халтырхай буолбутун кэнниттэн балык былдьаһа сылдьар курдук уолаттар былдьаһыахтаахтар. Күөх муннук, кыһыл муннукка тиийэн ууруохтаах, онно эрдэттэн бэлиэтэммит квадрат баар, онтон кыһыл муннук күөх муннук муннугар тиийэн ууруохтаах. Түһүлгэҕэ арбитр судьуйаттан көҥүл тустууга Россия маастара Айтал Дмитриевич Карамзин үлэлиир. Оксе уолаттар бырахсыы бөҕөтө манна мээчэ ытар, мээчик ытар уолаттар бырахса сылдьаллар. Дьэрэ билигин Мээчик, мээчик быдьайахтарын наада. Ок, мээчигин харыстаан турар, күөх муннуктан киирсэр Радислав Илюхин. Горнай бөҕөһө мээчиги ылла. Уонна билигин Владислав Васильева албыннаан туран, анараа муннук Владимир Васильева албыннаан туран, анараа муннукка тиийэн квадракка мээчиги бэчээттээн кэбиһиэхтээх. Опа! Радислав Илюхин! Олус үчүгэйдик, олус кылбардык хамсанан мээчиги, балыгы ол эбэтэр тиийэн утарсааччытын муннугар уурда уонна иккис эргииргэ эрэллээхтик үктэнэр буолла. Ону эҕэрдэлээн кэбиһиэххэйиҥ, Горнай улууһун эдэр ыччатын түмсүүтэ Чыпчаал иккис эргииргэ үктэннэ. Дьэрэ Сергей Николаев Үөһээ Бүлүү, Александр Иванов Уус Алдан киирсиилэрэ алҕанар. Оксе! Сергей Николаев олус киһитин муннугар ыстанан Олус ыраастык Сергей Николаев уран бу түһүлгэҕэ оттон Сергей Николаев Үөһээ Бүлүү улууһун сүүмэрдэмэ хамаандата уран эдэр ыччат түмсүүтүттэн өрүү бириистээх миэстэҕэ тиксэр. Олорон манна ааттаах-суоллаах тустуук Александр Иванову утарсааччыны охторон. түһэрэн баран бэйэтэ муннугар тиийэн бэрт кылбардык муннугар ууран кыайыыны иһитистэ итиэннэ иккис эргииргэ эрэллээхтик үктэннэ Сергей Николаев. Бу түһүлгэҕэ балык былдьаһыытыгар биир бастыҥ лидер бөҕөс. Салгыы үс хапсыһыыбыт хаҕаланар. Оксе! Манна олох уолаттары ааттатадыл иликпинэ Айысхан Охлопков Эҥсиэли хочотун бөҕөһө Максим уолаттара улуус эдэр ыччатын түмсүүтүн аатыттан олох олус түргэнник аҕыйах сөкүүндэ былаатын кытта муннугар тиийэн уран кэбистэ уонна үһүс эргииргэ эрэллээхтик үктэнэн улууһун чиэһин дорҕоонноохтук көмүскээтэ. Дэрэ салгы номнуо үс паара бүтэ оҕуста төрдүс пааранан Өлөөн Усуйаана улуустар сүүмэрдэмэ хамаандаларыттан Виктор Болтунов анараа турар уонна бэтэрээ өттүттэн Чурапчыттан Рустам Федоров киирсэллэр. Дэрэ уолаттар хапсыылара аҕаланна үс мүнүүтэлээх киирсии. Дьэрэ Окса! Оттор манна бычааллар мээчигэ Окса Рустам Федоров ытынан бистэ, мээчигин кыбынан кэбистэ. Дьэрэ манна Виктор Болтунов билигин мээчиги быдьыан наадаларыттан Рустам Окса травма опасный баайда кыахамсыраллар. Рустам Федоров бэриммэт, мээчигин куһан баран сытар, уолларыттан сытан мичээрдии сытар. Дьэрэ Виктор Болтунов тахсааччытын үрдүгэр Дьэ ити мээчикпит олус халтырхай. Оҕо кириэминэн күүскэ абаммыт мээчик буолар. Дьэрэ аны манна Рустам Федоров утарсааччытын тутан кэбистэ. Виктор Болтунов билигин туран утарсааччытын муннугар тиийэн мээчиги уура охсуон наада. Ол туһугар дьулуһар, онтон Рустам Федоров хадааччыта икки төгүл үрдүк. Утарсааччытыттан мээчигин былдьыан наада, итиэннэ тиийэн муннугар уруон наада. Дьэ Виктор Болтунов ойон турда, манна свисток тыаһаата. Күөх муннуктан Виктор Болтуновка бастакы баал. Дьэ Рустам Федоров барда барда оксе. Балаһынньа байыаннай буолаары гынна. Оо! Дьэ манна түһүлгэ таһыгар үктэнии буолан хаалла. Рустам Федоров кыл мүччү уран, уран кэбиһиэҕин, көбүөр таһыгар тахсан хаалан, хатаан кыайыы үөрүүтүн ситиспэтэ. Окса Рустам Федоров атахтатан турар билиҥҥи туругунан Виктор Болтуновка. Виктор Болтунов билигин ойон туруон наада. Ол эрэн Рустам Федоровы ыыппат. Рустам Федоров билигин ити захваттан куотан тиийэн Оннугар тиийэн уруон наада. Виктор Болтунов атаҕын тутан баран сытар. Туран Оксе! Дэрэ Рустам Федорова көрөн кэбиһин. Чурапчы улууһун эдэр чэрчи сүүмэрдэмэх хамаандата Хатыҥ Чараҥ. Эрэллээх кыайыыны иһитистэ. Онтон Виктор Болтунов туох эрэ мөккүөрүн таһара атыыр баҕалаах. Ол эрэн туохта оһох диэн баардылар. Итиэннэ Рустам Федоров кыайыыны ситистэ уонна салгыы үһүс эргииргэ эрэллээх хардыыны оҥордо. Салгыы баран иһэбит Валерий Потапов Ньурба, Баатыр Потапов Сунтаар киирсэллэр. Ыаллыы сытар улуус уолаттара иккиэн Потаповтар уонна иккиэн биир балыгы былдьаспытынан олох Баатыр Потапов киһитин атахтаан түһэрэн кытаанахтык түһэрдэ уонна дьэ билигин мээчигин быдьаан ылан ол эбэтэр балыгын былдьаан ылан муннугар соһон илдьиэн наада. Манна оттон араас түгэн барыта буолааччы. Утарсааччыларын көтөҕөн таһааран баран мээчиги балыгы кытары тэҥҥэ илдьэннэр муннукка уурбут түгэннэрэ даҕаны элбэх буолааччы. Судья свисток биллэрдэ, икки бөҕөстөр иккиэннэрин балыгын кытары көбүөр ортотугар таһаараллар. Дьэррэ салгы центртан уолаттар хапсыыларын алгыыллар. Валерий Потапов, Баатыр Потапов. Кыһыл муннуктан Ньурба улууһун эдэр ыччатын түмсүүтүттэн Баай Тиит. Валерий Потапов күөх муннуктан Сунтаар улууһун эдэр ыччатын түмсүүтүттэн Баатыр Потапов. Оксө, дьэ Роман Рейси буолла. Сунтаар улууһун эдэр ыччатын түмсүүтэ Түмэн Ооксула манна. Оо, уолаттар халтырыаҕа сылдьаллар. Баатыр Потапов олох ыыппат захватын. Да, көбүөр таһыгар тахсыы буолла. Биир баалы Валерий Потапов биэрдилэр Ньурба Ньургунугар дьэрэ уолаттары үс төгүлүн түһүлгэ ортотугар таһаартаатылар. Дьэрэ манна эдэр ыччат олус күүскэ хаһыы-ыһыы бөҕөтө буола турар бэйэтин бэйэлэрин улуустарын уолаттарыгар күүскэ ыалдьыталлар. Валерий Потапов, Баатыр Потапов күүскэ үлэлииллэр. Окса, Валерий Потапов барда. О, уонна эмиэ кэбиэр таһыгар тахсыы буолла. Баатыр Потапов түһүлгэр тытыгар наккат диэн албаһа таһаарбытыгар. Дьэ билигин удьуйа туох диэн биллэрэр эбитий? Дьэ, манна баал бэриллибэт, туох да бэриллибэт, сэрэтии да бэриллибэтэ. Салгыы уолаттары түһүлгэ ортотугар туруортаатылар уонна төрдүс төгүлүн түһүлгэ ортотуттан саҕалаан киирсэн эрэллэр. Балтараа мүнүүтэ кэриэтэ уолаттар кииристилэр. Ол эрэн ахсаан биир нолга. Валерий Потапов Ньурба Ньургуна инники. Дьэ, уолаттар тэҥ баайылаах баҕайытык киирсэллэр эбит, олор онтон манна быһыыларын-таһааларын көрдөххө, Баатыр Потапов утарсааччыттан быдан бөдөҥ садаҥ. Ол эрэн Валерий Потапов биир нуугах саанынан баайа тутан иһэр. Ок, өссө төгүл Валерий Потапов барда. Манна олох куотан истэҕинэ тутан кэбиһэр Баатыр Потапов ханна да ыыппаттыы хам тутар. Дьэ, онно көрүөххэйиҥ. Дьэ, манна бүтэһик мүнүүтэ хаалла. Биир нуулга Валерий Потапов кыайан иһэр. Дьэ, уолаттары бэһис төгүлүн түһүлгэртэ туруордулар уонна эмиэ киирсибит аҕаланар. Олох греко-римскэй тустууктар тустаах дьалларын курдук балыктарын уолаттар быдьаһаллар да быдьаһаллар. Икки өттүттэн кыайар, хотор баҕа олус улахан. Ол иһин оттон уолаттар хамаанда туһугар күүскэ ыалдьаллар. Оксе, Валерий Потапов Оксе! Эмиэ олох кыл мүччү аҕыйах хардыы хаалбытын кэннэ Баатыр Потапов утарсааччытын тутан кэбистэ. Инньэ гынан Баатыр Потапов утарсааччытын олох бэйэтин границатыгар диэххэ да, олох киллэрэр санаата суох, хам тутан тиэрэ быраҕан түһэрэр. Дьэрэ, мүнүүтэ аҥара бириэмэ хаалла. Онно мин көрдөхпүнэ, көхтөөх Валерий Потапов курдук, Баатыр Потапов оттон ынараа диэки тиийэ илик диэн көрөбүн. Тиийэ сылдьыбыт да буоллаҕына оттон партерга үлэ түмүгэр тиийэ сылдьыбыттара. Салгыы үлэлииллэр. Валерий Потапов балыгын олох ыгаччы куоһан быраһыдар. Дьэрэ, партерга үлэ буола турар. Көҥүл тустуу элеменнардаах партерга үлэ быыһыгар балык былдьаһыыта диэн. Дьэрэ Валерий Потапов толуйара аҕыйах сөкүүндэ хаалла. Бастакы түһүмэх эрэ буолар бу. Оуксэ, бастакы түһүмэх түмүктэннэ. Уолаттар отуттуу сөкүүндэ сынньана бардылар. Дьэрэ да. Уолаттар иккис түһүмэххэ киирдилэр. Маннаттан бастакы түһүмэх үс мүнүүтэ буолла, иккис түһүмэххэ эмиэ үс мүнүүтэ. Маннаттан кыра буккур такки таҕыста, олорон уолаттар отуттуу сөкүүндэ сынньанан таҕыстылар. Балыктарын өссө арыыннан сотон биэрдилэр. Дьэрэ өссө күркэтиилээх, өрө күркэтиилээх хапсыһыыбыт саҕаланна. Дьэрэ Баатыр Потапов кууста. Маннаттан ити хапсаҕай албаһынан олуйан түһэрэн баран сүүрэн хаалыахха эмиэ сөп курдук. Мээчикпит куотан хаалла, наһаа ыраах баран кэбистэ. Арый расчеттаабакка хаалла диэн. Дьэрэ, уолаттары өссө төгүл төхтөрүйэн түһүлгэр тотуор таһаараллар. Олох тэбистэн хапсыһыы маҥнайгы түһүмэх түмүгүнэн биир нолга Валерий Потапов кыайан иһэр. Билигин салгыы Валерий Потапов хайдах эрэ чахчы даҕаны Оксе! Эмиэ сүүрэн хаалаарыҥмытын Баатыр Потапов Уолаттар олус күүскэ халайбыттар. Салгыы киирсэллэригэр олус ыарахан буолара буолуо. Оксе Баатыр Потапов накааттаан илдьэ барда. Өссө биирдэ оҥоруохха наада, оччоҕо олус чугаһыыр. Эрэ көөх муннуктан киирсээччэр, балык былдьаһааччар Баатыр Потаповка биир баалы биэрдилэр. Уолаттар ахсааннара икки түһүмэх түмүгүнэн биир-бииргэ буола биэрдэ. Дьэрэ уолаттар хапсыһыыларын салҕаатылар. Мүнүүтэ бэйэн хаалла. Билиҥҥи туругунан Баатыр Потапов бүтэһик баал ылбыттан инники күөҥҥэ сылдьар. Валерий Потапов билигин көхтөөх буолан наада. Оокс олох манна. Эрийсии, буруйсуу кытаанаҕа. Дьэ да маны туораттан эрэ көрдөххө чэпчэки курдук. Ол эрэн онтон манна уолаттар ис-иһигэр тугу хайдах саныы, тугу хайдах туох былчыҥнара быста сылдьарын олох хайата хайа былчыҥ быдан ырырҕатыылаах сылдьарын эмиэ өйдөөбөт кыахтаахпыт. Биһиги холобур туораттан көрөммүт уолаттар күүскэ ылайбыттар. Дьэрэ балтараа мүнүүтэ хаалла. Кыһыл муннуктан Ньурба Ньургуна Валерий Потапов. Күөх муннуктар олоҥхо дойдута Һунтаартан Баатыр Потапов кытаанах киирсиилэрэ аһалҕанар. Бүтэһик баалы ылбыт буоларын быһыытынан. Окса эмиэ тутан кэбистэ. Кэбир ортотуттан ыраатымаары гыннылар. Манылах Парамакашкаҕа холбоон моойун туруохха наада Баатыр Потаповка. Окса! Ол эрэ манна халты халты халтырытара буолуо. Халты тэбэнэн биһэрэ буолуо. Уолаттар өссө төгүл стойка туруордулар. Бириэмэ түмүктэнэрэ 11 секунда хаалла. Окса манна эмиэ Баатыр Потапов билигин счет тутааһыныгар барбыт буолуохтаах. Валерий Потапов Окса кувырок вперед оҥорон көрөр. Ол эрэн Баатыр Потапов тутан кэбистэ. Бириэмэ түмүктэннэ. Ахсаан биир-бииргэ Баатыр Потапов тобус толору хапсыһыыга кыайыыны ситистэ. Дьэ да, уолаттар күүскэ алайдылар быһыылаах. Дьэ, көрөн кэбиһин, күөх муннуктан киирсибит толору алта мүнэлээх хапсыһыыга Сунтаар улууһун эдэр ыччатын түмсүүтэ Түмэн кыайыыны ситистэ уонна салгыы иккис эргииргэ эрэллээхтик үктэннэ. Дьэрэ, көрөн кэбиһиэххэйин кыһыл муннуктан Амма улууһун эдэр ыччатын түмсүүтүттэн Күндүлтэн норуоттар икки ардынааҕы көҥүл тустууга спорт маастара Герман Устинов таххан турар. Онтон күөх муннуктан Хаҥалас улууһун эдэр ыччатын түмсүүтэ Түмсүүтүттэн Сандар Кривошапкин тахсан турар. Опа, дьэ да уоттар тутатына подсечка уурсан көрдүлэр. Опа, дьэ да лампочка захватыгар киирэн эрэр. Опа, оҥордо. Мээчигэр чугаһаата, атаҕынан кыпсыйах курдук окса. Манна дьара туохчан баһарар эбитий түһүлгэ. Арбитра уруокка наада. Ыраахтан быраҕан кэбистэ. Ол эрэн ол аахсыллыбата буолуо. Манна мээчиги Уруокка наада. Дьэрэ, уолаттар таҕыстылар. Манна Токараки тохтобул буолан ылла. О, уолаттар тустан киирэн бардылар. Мээчиктэрэ туора атар. Герман Устинов эмиэ утарсааччытын ууран кэбистэ. Ыраастык көхсүтүгэр. Ол эрэн билигин куотарыгар Сандар Кривоша. Дьэрэ! Герман Устинов билигин балыгын кууспутунан анараа муннукка тиийэн бэчээттээн кэбиһэн наада балыгын Сандар ыытыан баҕарбакка олус күүскэ бэлэмнэнэн турар. Балыгы кытары Сандары иккиэннэрин көбүөр таһыгар таһааран кэбистэ. Герман Устинов уонна Халгы оттон билигин уолаттар түһүлгэ ортотугар эмиэ хаһыс да төгүлүн төхтүрүйэн киирэн киирсиэхтэрэ. Дьэрэ! Оксе! Мээчик таска таххан баран хаалла. Дьэрэ уолаттар өссө төгүл турдулар. Стойкаттан киирсэр буоллулар. Дьэрэ манна тыҥааһыннаах хапсыһыы буолара буолуо. Оксе мээчик эмиэ тахсан барда. Дьэрэ салгыы киирсэбит. Герман Устинов оттон манна балык былдьаһыытыгар бастакытын киирсэр буолуохтаах сыыспат буоллахпына. Сандар Кривошапкина эмиэ хайдах эрэ эрдэ көрбөтөх курдукпун. Оо, эмиэ уонна көмө. Уолаттар балыктарын умнан тураннар киирсэн кэбиһэх курдуктар. Ол эрэн оттон пока бэлэҥҥэ туругунан балык былдьаһыытын быраабылатынан тоохто оһох. Мүнүүтэ биэһин биир хаалан турар таблога биир нууга ахсаанынан Герман Устинов, норуоттар икки атаҕалаахтаах көҥүл тустууга спорт маастара инники күөҥҥэ сылдьар. Отомана Герман Устинов эрэ кимэн киириилэрин көрөбүт. Ок, сэмээчикпит барда Герман Устинов атахха ыстанна. Уолаттар олох тустан киирэн бараллар, балыктара туора сытар. Бэйэ-бэйэлэрин оттон сылата сатыыллар, быһа сатыыллар, биллэн турар. Дьэ, өссө төгүл туруу буолла. Эмиэ толору хапсыһыы буоллаҕына көҥүлэ эбит. Опа, Герман, опа! Герман Устинов! Инньэ диэппитин кытта норуоттар икки наглаастаах көҥүл тустууга спорт маастара Аммалы уһунэлэр ыччатын түмсүүтүттэн Күндүл диэн ааттаах түмсүүттэн кыайыыны ситистэ уонна аныгыскы эргииргэ тахсар быраабы ылла Герман Устинов. Дьэ, бу хапсыһыыга Герман Устинов лампочкатыгар тиийэ барытын көрдүбүт уонна эрэллээх кыайыыны ситиһэн хамаандатын аныгыскы эргииргэ таһаарда. Дьэррэ кыһыл муннуктан Кэбээйи улууһун эдэр ыччат түмсүүтүттэн Дабаантан Владислав Васильев Оксе уонна күөх муннуктан Анаабыр уонна Булун улуустарын сүүмэрдэммит хамаандатын түмсүүтүттэн Рамиль Егоров киирсэллэр. Дьэ да бу уолаттар иккиэн тустууга олус сыһыаннаах уолаттар буолаллар. Оксе! Владислав Васильев өрөтөр буолбакка отуттан эрэ тахса күндэһигэр. Кыайыны иһитиһэн хамаандатын инники күөҥҥэ таһаарда уонна аныгыскы эргииргэ Владислав Васильев Герман Устиновы кытары киирсэр быраабы ылла. Владислав Васильевы уонна Кэбээйи улууһун эдэр ыччат табаан түмсүүтүнэҕэрдээн биэрэхэйик иккис эргииргэ эрэллээхтик үктэммиттэринэн. Дьэ аныгыскы паараннан Таатта улууһуттан эдэр ыччат түмсүүтэ Табыс Игорь Кривых киирсэр Кыһыл муннук Күөх муннуктан Бүлүү улууһун эдэр ыччатын түмсүүтэ Ситимтэн Александр Алексеев киирсэр. Оо, манна свисток буолан хаалла, мээчиктэрэ олох ыннараа сытар эбит. Манна Александр Алексеев киһитин ыннараа тиийэн ууран баран мээчиккэ сүүрэн хаалаары гыммыта буолуо, ол эрэн ол табыллыбата. Дэрэ, салгыы барабыт. Игорь Кривых бу иннинэ атын күрэстэргэ киирсибэтэҕэ. Анаан-минээн балык былдьаһыытыгар киирсэ сылдьар быһыылаах. Онтон Александр Алексеев хапсаҕайга киирсибитэ. Оксе! Эмиэ өрөтөр буолбакка, атах оонньуутугар Саха Республикатын спордун маастара. Итиэннэ хапсаҕайга билиҥҥи туругунан эмиэ олус элбэх түһүлгэлэргэ ыарахан ыйааһыннарга кыайыылаах хотуулаах сылдьар Александр Алексеев Бүлүү улууһун эдэр түмсүүтүн ситими инники күөҥҥэ таһааран иккис эргииргэ үктэннэрдэ. Дьэ эрэ, күндү көрөөччүлэр, иккис эргиирбит саҕаланар балык былдьаһыытыгар уолаттар 17 буолан хаалаабыт буоллахтарына, иккис эргииргэ 9 буолан хаалаллар. Биир свободнайдаахтар түөрт паара тахсан киирсэллэр. Дэрэ кыһыл муннуктан бастакы эргииргэ ханньаммыт Манчаары Баһылай маҥан атынан көтүппүт Мэҥэ Хаҥалас улууһун эдэр ыччатын түмсүүтэ дойду аатыттан Павел Гуляев быраабылата суох охсуһууга Саха Республикатын Уһук Илин уокурук федеральнай округтарын чемпиона призера итиэннэ күөх муннуктан Горнай улууһун эдэр ыччатын түмсүүтэ Чыпчаалтан Радислав Илюхин. Радислав Илюхин бастакы эргииргэ биир эмиэ хапсаҕадьыт уолу күрэхтэһииттэн туоратан кэбистэ. Оннотон иккис эргииргэ таххан Байбал Гуляевы кытары киирсэр. Байбал Гуляев аратан аһарабын бастакы эргииргэ ханньаммыта, онон күүһэ толору буолуохтаах. Дэрэ Павел Гуляевы Радослав Илюхин кэннигэр тарда сатыыр, олор онтон киһитэ охтон биэрбэт, олус тирэхтээхтик Ооксэ аллараттан тардан көрдө, көхсүгэр сытыаран ылла, оо дьэ, Байбал Гуляев олох мээчигин балыгын тутан бара сылдьар, иннин диэки эрэ баран иһэр, Ооксэ, оо, Павел Гуляев! Павел Сеген Гуляев диэтэххэ сыыспаппын. Кинини оттон быраабылата суох охсуһуу эҥэригэр Сеген диэн хос аатынан билэллэр. Быраабылата суох охсуһууга республика Уһук Илин федеральнай округ чемпиона, призера, итиэннэ Россия чемпионатын кыттыылааҕа Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан дойду эдэр ыччатын түмсүүтүттэн үһүс эргииргэ уолаттарын инники күөҥҥэ таһаарда. Дьэрэ, Халгы, иккис эргииргэ кыһыл муннуктан күрэхтэһии лидера Сергей Николаев, Үөһээ Бүлүүлэр ыччатын түмсүүтэ Уран уонна күөх муннуктан Эксэли хочотуттан Айысхан Охлопков, Махсыым ыччаттара Дьэрэ, өр-өтөр буолбакка 10 секунда иһигэр былырыыҥҥы бу түһүлгэ балык былдьаһыытын чөмпүйүөнэ итиннэ хапсаҕайга бэйэтин аатын дорҕоонноохтук ааттаппыт бөҕөс Сергей Николаев кыайыыны ситистэ уонна Үөһээ Бүлүү улууһун эдэр ыччатын түмсүүтэ Ураны Үһүс эргииргэ эрэллээхтик таһаарда Оуксе. Манна кыайда. Фиксация баара сүүрэн тиийэн баран бэчээттээбитигэр мээчигэ көтөн хаалла. Сергей Николаев эҕэрдэлиэххэ үөһээ бүлүүлэри эҕэрдэл. Дьэрэ уолаттар иккис эргииргэ үһүс хапсыһыыга таҕыстылар. Кыһыл муннуктан Рустам Федоров Чурапчы улууһа. Атын чарагалар Оксе! Рустам Федоров! Рустам Федоров Чурапчы! Оксе, дьэрэ көрөн кэбин. Ол манна көрөөччүлэрин кытта сэргэхситтэ. Ол эрэ оттон манна күрэхтэһии сөрүк судьуйата туох эрэ диир. Дьэрэ манна челлендж буолла. Рустам Федоров номнуо кыайыытын бырааһынньыктаан сүүрэн кэллэ. Ол эрэ оттон манна Айтал Дмитриевич Карамзин түһүлгэ Судьуйата маннаттан фиксация суох этэ диэн мөккүһэр. Ол иһин манна билигин видеоны көрүөхтэрэ. Итиэннэ ким кыайыылааҕын быһаарбыттарын кэнниттэн салгыы көрөн-истэн иһиэхпит. Рустам Федоров, Баатыр Потапов. Дьэрэ, быһаарыны ылынылла. Рустам Федоров Чурапчы чулуута кыайыыны итистэ уонна хатыҥ чарыҥы салгыы үс эргииргэ таһаарда. Герман Устиновыттан иһин өр соҕус киирсиини оҥорбут эбит буоллаҕына, Владислав Васильев биир эмиэ саамай кылбар уонна түргэн киирсиилэртэн биирдэстэрин оҥорон бу салгыы иккис эргииргэ киирсэ сылдьар. Дьэ көрүөххэйиҥ. Владислав Васильев оҕордааҕыттан эмиэ көбүөргэ улааппыт оҕо буолар. Герман Устинов окса лампочка оба! Оо, манна олох Кытаанах захватын оҥорон кэбиһэр эбит Герман Устинов. Айыкы, анда көрөн олох. Соһуйан эрэ хааллым. Чугастан Герман Устинов лампочка оҥорорун бастакыбын көрдүм. Дьэ эрэ, салгыы көрүөххэйиҥ. Олус кытаанахтык эрийэ-буруйа тутар эбит. Герман Устинов инньэ гынан эдэр уолаттары экзаменнэтэлиир. Опа! Дьэ эрэ, манна мээчик таска тахсан хаалла. Дьэ манна Герман Устинов уһуннук уол экзаменера буола Владислав Васильевы хотторбут сэттис миэстэ буола биэриэҕэ. Кыайбыт салгыы үһүс эргииргэ тахсан үс иһигэр киирэр иһин киирсиини оҥоруоҕа. Дьэ манна финальнай чааска олус кыраһыабай көстүү буолааччы уот күөс ыккардытыгар хабыс хараҥаҕа уолаттар балык былдьаһааччылар. Герман Устинов балыгын былдьаата. Дьэ эрэ, билигин манна тугу эрэ гынан толкуйдуон наада. Владислав Васильев кэтэһэн баран турар турар олох суолун биэриэн баҕарбат. Дьэ Герман Устинов хаҥас илиитигэр балыгын тутан баран сылдьар. Владислав Васильев Герман Устиновы бэйэтин муннугар олох киллэриэн баҕарбат. Инньэ гынан олус күүскэ упор тутан баран турар. Дьэ Герман Устинов балыгын урамаан киирсээри гынна. Оо, ксэ! Эмиэ лампочкаҕа хайаалаары гынна. Опа! Оо, биэрбэтэ Герман Устинов эккирэтэн тиийэн ситэн ылла. Дьэ да, Герман Устинов захваттара бутай эбит. Манна чугастан көрөн олох соһуйан эрэ хаалар олоробун. Дьэ да, Владислав Васильев кыл мүччү. Оҥоро сыста, бэйэтин киэнин ол эрэн табыллыбата. Ооксө, мээчик көтөн хаалла, свисток тыаһаата уонна эмиэ түһүлгэ ортотуттан салгыы киисини алгыыр буоллулар. Дэрэ, көрөн истэн иһиэххэйиҥ, салгыы хайдах буоларый? Герман Устинов олус күүскэ оттона көҥүл тустууга норуоттар икки кылаастаах маастар буолан мээнэ биэрбэтэ буолуо бу хапсыһыыны захваттара да бутайа эбит эбит. Дэрэ, Владислав Васильев, Герман Устинов. Кэбээйи уонна Амма улууһа, Күндүл уонна Дабаан эдэр ыччаттарын түмсүүлэрэ. Дьэ да, уолаттар подсечка оҥорсон көрөннөр, эрэ балыкпыт туора сытар. Төттөрү үрүөн наада билигин. Дьэ да, манна Владислав Васильев быраҕан кэбистэ, ол эрэн фиксация бар диэтэ. Дэрэ манна мөккүөр таҕыста Владислав Васильева манна Кужиялар фиксация баар диэтилэр. Герман Устинов бахтаныы тиккартынан киирэн олус күүскэ уран кэбистэ. Дьэ манна билигин хатылааһыны көрүөхпүт уонна ким кыайбытын эмиэ тутатына биллэриэхпит. Владислав Васильев ту Герман Устинов ту. Дьэрэ манна өр баарылаах киирсиигэтиттэн спорнай диэтилэр уонна биир баалы Владислав Васильевка биэрдилэр. Күөх муннуктан киирсэр бөҕөскө Дьэ манна то салгыы киирсэргэ бэлэмнэр. Ооксэ захвакка киирдэ. Герман Устинов билигин Ооксэ лаампаҕа тардаары гыммытын свисток тыаһаата. Мяч балыкпыт балыкпыт тахсан баран хаалла. Дэрэ, уһун киэҥ киирсии буолар буолла. Ол эрэн оттон ахсаан биир-бииргэ. Владислав Васильев билиҥҥи туругунан инники сылдьар. Бу маҥнайгы түһүмэх түмүктэнэрэ мүнүүтэ 16 хаалан турар. Оксө эмиэ балыктары үөһэ көрөйөн таххан баран устан баран хаалла. Дьэ уолаттар субу барахсыах курдук буолан иһэллэр. Мээчиктэрэ балыктара куотан хаалар. Дьэ, балык диэн балык буоллаҕа дии. Олус мөхсөр буолааччы. Балыкты дьонтон балыкка хаптаран бараҥҥын туора уурдаххына, киһини соһутуор дылы мөхсөр. Ол курдук оттон бу американскай мээчикпит эмиэ биир сиргэ тохтоон хаалбат. Дьэ, манна тыҥааһын буолан ылла, уолаттар ардырҕайах курдуктар. Олор оттон илии тутустулар. Маннаттан быраабыла олус күүскэ хайаан турар. Ойоо, хада уонна Герман Устинов мээчигин ылан ууран кэбистэ. Уонна салгыы Кыайыылаах буолбутун быһыытынан Герман Устинов маннаттан кыайыыны иһитиһэн салгыы үс эргииргэ үктэннэ. Дэрэ алгы киирсии хаҕыланар үс мүнүүтэлээх бастакы түһүмэхпит хаҕыланна. Бүлүү улууһа уонна Мэҥэ Хаҥалас улууһа киирсэллэр. Байбал Сиэгэн Гуляев күөх муннук, Александр Алексеев кыһыл муннук киирсэллэр. Дэрэ таманна. Тыҥааһын улаханнык биллибэтэ, уолаттар арый холку оҕустар. Тоҕус эрэ күндэ хаалла уонна иккис стойка түһүлгэ ортотуттан саҕаланна. Дьэ иккиэн даҕаны опыттаах соҕустук туттар хаптар хамсанар уолаттар киирсэ сылдьаллар. Опса! Манна ММА барда Павел Сеген Гуляев. Дьэ да, грэпплинг буоласта манна Байбал Гуляев бэйэтэ оттон бэйэтин как рыба в воде этэргэ дылы чувствуйдуур эйгэтигэр тардаһарытта Александр Алексеевы ол эрэ оттон туруордулар. Уонна салгыы киирсиибит ортотуттан саҕаланар буолла. Дьэ Александр Алексеев Байбал Гуляев киирсиилэр алҕанар. Дьэ, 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 манна Байбал билигин бээтиттэн арый улахан ыйааһыннаах утарсааччытын тугура албыннаан киирэн мээчигин балыгын уруон наадан Рамоннукка. Ол эрэн Александр Алексеев бэлэм курдук. Бэлэм курдук манна оттон түргэн сымса уолаттар ахтаннынан даже элэс гыммыттара баар буолааччы оннооҕор. Онон киһи балык былдьаһыытыгар тугу баҕар кэтэһиэн сөп. Байбал Гуляев киирсэн көрдө, ол эрэн балыкпыт түһүлгэ таһыгар тахсан баран хаалла. Дьэрэ Бүлүү улууһун эдэр ыччатын түмсүүтэ Хитим, Мэҥэ Хаҥалас улууһун эдэр ыччатын түмсүүтэ Дойду киирсиилэрэ кытаанахтык баран иһэр. Дьэрэ маны захватка киирии буолла. Ок, соус күүскэ эмиэ кытаанахтык тута сылдьар. Ити захват ылан бара сылдьар Александр Алексеев өйтөн баҕарбат, ол эрэн Герман Павел Гуляев киирэн көрөр уонна кып-кыра хаалла. Тиийэригэр кып-кыра хаалла. Ок, субу уура баран иһээтин кытары көмө үрдүгэр тахсан баран хааллар. Инньэ кыл мүччү эбитэ буоллар Фиксацияны оҥорон баран Байбал Гуляева таҥаскар киэргэлэлээхтик үктэлиэтэ. Дьэрэ халгы. Халгы киирсибит балтараа мүнүүтэ хаалла биир нуулга Байбал Гуляев. Билиҥҥи туругунан баалынан кыайан иһэр. Дьэрэ Александр Алексеев олох күрдьэн киирэн хааларыгынна. Оксэ олорон Байбал Гуляевы тутта Александр Алексеев чугаһаан көрдө даҕаны балыкпыт түһүлгэ таһыгар тахсан хаалла. Дьэрэ өссө төгүл ортотуттан саҕалаатылар уолаттарбыт. Оокс Байбал Гуляев балыгын кууспутунан Байбал атахтаан көрдө Александр Алексеевы. Оокс Байбал Гуляев сүүрэр. Оокс манна эмиэ оттон фиксация оох халты тэбинэн кэбистэ инньэ кыл мүччү илиитин уунан охсон бүппүт эбитэ буоллар. Дьэ салгыы Эрэллээх хартыына оҥоруота Байбал Гуляев олорон ол буолбата. Дьэ эрэ, өссө төгүл уолаттар ортотуттан хаҕалаатылар. Уолаттар салайаары гыммыттара көстөр, тута биллэр. Дьэ, көмүр таһыгар тахсан хаалла балык. Уолаттар эмиэ түһүлгэ ортотуттан саҕалыыр буоллулар. Дьэрэ, бастакы түһүмэх түмүктэнэрэ биэһэн түөрт сөкүндэ хаалла. Окса! Павел Сеген Гуляев! Мэҥэ Хаҥалас улууһун эдэр ыччатын түмсүүтэ дойду эрэллээх кыайыыны иһитиэн салгыы аныгыскы эргииргэ кыайыы көтөллөөх үктэнэн улууһун чиэһин салгыы көмүскүүр быраабы ылла. Александр Алексеев бэһис миэстэ буолла. Бүлүү улууһун ситим сүүмэрдэмэ хамаандата. Дьэрэ, Рустам Федоров уонна Сергей Николаев киирсиилэригэр манна олох тыҥааһыннаах киирсии буолла. Икки. То манна тон ыйааһыннарын уолаттар кэннэрэ биллэрэр. Сергей Николаев утарсааччытыттан лаппа үрдүк курдук. Ол эрэн оттон Рустам Федоров ону ол диэбэккэ салгыы кытаанах киирсиини көрдөрөрдүү настройкалана сылдьар. Үөһээ Бүлүү улууһа уонна Чурапчы улууһа. Ураан ыччат түмсүүтэ эбэтэр Хатыҥ Чараҥ ыччат түмсүүтэ. Эрэ манна уолаттар көбүөр таһыгар тахсыы буолан хаалла. Билигин түһүлгэ ортотуттан салгыы киирсэллэр уолаттар. Дьэ Рустам Федоров киирэн көрдө. Ол эрэн, оо, Сергей Николаев! Рустам Федоров олох биэрбэт. Ол манна көбөр таһыгар тахсыы буолан хаалла. Балаһыанньа Дәррэ Рустам Федоров аны кииртэлээн көрөр. Олордо уже. Өйдөн. Дәррэ. Сергей Николаев уонна Рустам Федоров киирсиилэригэр кыайыыны ситистэ. Кыһыл муннуктан киирсибит Үөһээ Бүлүү улууһун эдэр ыччатын түмсүүтүн Уран представителэ Сергей Николаев уонна үһүс сылын субуруччу балык былдьаһыытын көрүҥэр финалга таҕыста. Сергей Николаевы көрөн кэбиһин. Дьэ да, кини саҕа бу көрүҥҥэ олус таһаарыылаахтык киирсэр бөҕөс Боотурдар ыккардыларыгар суох буолуохтаах үһүс төгүлүн уһулуччу финалга тахсыы диэн элбэх этэр Сергей Николаевы уонна Үөһээ Бүлүү улууһун эдэр ыччатын түмсүүтүн Ураны эҕэрдэлээн биэрэхэйиҥ финалга тахсыбытынан. Дьэрэ Сергей Николаевы кытары финалга тахсан киирсэргэ быраап ылар иһин киирсиигэ Герман Устинов уонна Павел Гуляев таҕыстылар. Спорт маастара, Россия эдэрдэрин призера. Дьэрэ икки өттүттэн бэйэлэрин көрүҥнэригэр эмиэ ааттаах суоллаах уолаттар таҕыстылар. Герман Устинов көҥүл тустууга норуоттар икки кылаастаах спорт маастара, онтон Павел Гуляев быраабылата суох быраабылата суох охсуһууга бэйэтин эмиэ республика Уһук Илин федеральнай округ түһүлгэлэргэ Саха Республикатын чиэһин дорҕоонноохтук ааттаппыт бөҕөс буолар. Дэрэ Герман Устинов, Павел Гуляев. Бу кэнниттэн сүүрүүбүт буолуоҕа, кыра сынньалаҥ биэрэххэ. Дэрэ уолаттар иккис төгүлүн түһүлгэ ортотуттан киирсиини хаҕалаан эрэллэр. Бу кэннэ сынньалаҥа суох сүүрүүнү тута ыытабыт диэн буолла. Дэрэ барда. Герман Устинов, Павел Гуляев, Окса лампочкаҕа киирэн биэрии буолаары гынна. Манна олорун оттон кини корпуһуттан тутаатар лампочкатын хостоон таһаарда. Дэрэ Окса! Герман Устинов инньэ гынан утарсааччытын билигин көхсүгэр тута сытар уонна билигин балыгы былдьаан баран салгыы киирсиитин салгыахтаах. Дэрэ ол эрэн Павел Гуляев баарыҥҥы балаһыанньатыгар төнүннэ. Билигин Герман Устинов өссө төгүл тардаары гынна. Оксе, олох баһан таарда. Манна олох травма буолан хаалыах курдук көстүүлэр бааллар. Захват үчүгэй диир. Төбө нөҥүө былдьаан сылдьар Герман Устинов ол иһин манна туох да суох диэтилэр. Оксе, өссө төгүл оҥордо. Дьэ да, Оксе, блин эмиэ оҥороро буолуо. Дьэ да, олох Герман Устинов көҥүл тустуутун ахтыбыта манна көстөр курдук. Герман Устинов көҥүл тустууга норуоттар икки кылаастаах маастар, Россия эдэрдэрин призера, Дмитрий Петрович Куркин түһүлгэтин чемпиона призера, Роман Дмитриев түһүлгэтин эмиэ призера буолар Герман Устинов олус элбэх түһүлгэлэргэ саха сирин чиэһин дорҕоонноохтук ааттаппыта. Дэррэ, ону ол диэбэккэттэн Павел Гуляев. Кытаатыан наада, оокс, дьэ да олох кытаанах Кытаанах хабыр хапсыһыы буола турар диэтэхпэ сыспатым буолуо. Уолаттар ото балыктара туора. Айоо! Да-да, Герман Устина балыгын ылла. Оукса! Оукса! Герман Устина! Финал аҥарыгар Амма улууһун эдэр ыччатын түмсүүтэ Күндүл бөҕөһө Герман Устинов норуоттар икки кылаастаах көҥүл тустууга спорт маастара кыайыыны ситистэ. Павел Гуляев үһүс миэстэҕэ таҕыста. Мэҥэ Хаҥалас улууһун эдэр ыччатын түмсүүтэ дойду Дэрэ Герман Устинов эҕэрдэ Берехайын уонна Сергей Николаевы кытары киэһээҥҥи программаҕа финалга көрсүөхтэрэ. Билигин тутатына сүүрүү буолуоҕа. Нара күндү көрөөччүлэр, биһиги кэннибитигэр билигин сүүрүүбүт саҕаланар 17 хамаанда үстүү буоланнар алта забегынан таххан илин кэлин түсүөхтэрэ бириэмэнэн таһаараллар хамаандаттан түөртүү киһи кыттар. Онон ким кус быһыйын ат бөҕө буоларын бу түһүлгэ билигин сүүрэр ыллык баарыга. Бу кэннэ биһиэхэ финалларбытын кытта ахсыс көрүммүт хомуур хапсаҕайа хаалыаҕа. Команданы истэбит. Время готово. Дәрес Берлиннә Бэрт Хараттан Айсен Атастыыра бастакы этапка эрэллээхтик бастакы иһэр, иккискэ хотугу хоһуттара иһэллэр, үһүскэ табыс Таатта талыы уолаттара иһэллэр. Нөҥүө устаҕа көрдөхпүтүнэ Айсен Атастыыра кутурҕааччылартан сүрдээҕин тэйэн биэрбит, билигин кини эстафетаны Мантан көрөрбүтүнэн киниэхэ биэрбитэ көстүбэт, оттон Уус Алданнар бастакылар, хоту уһуннара иккис, Таатталар үһүс иһэллэр. Дара Уус Алданнар хаһыылара-ыһыылара үксээтэ, Уус Алданнар эрэллээхтик инники иһэллэр. Үһүс этапка кэлэн билигин биэриэҕэ. Бары да бары Александр Иванов кэлэн биир дойдулааҕар биэрэр уонна үһүс этап бэрилиннэ. Ол кэмҥэ хоту хоһуттара Булуҥ Анаабыр холбоһуктаах хамаандалара уонна Таатта кэллэртэн эккирэтэллэр. Ол кэмҥэ Уус Алданга төрдүс этапка тиийии буолан эрэр. Бэрт Хара ыччат түмсүүтэ Уус Алдан инники, иккискэ Хотугу үһүскэ Таатта талыылара иһэллэр. Эрэл Сивцев Уус Алдан Бэрт Хара түмсүүтүттэн финишка дьулуһан барар биэтэк бүтэһик миэтэрэлэригэр дылы дорожканы босхолуурбут бириэмэни көрөбүт. Дэрэ Таатта талыы уолаттара үһүс этапаҕа тиийдэ. Ол кэмҥэ финиш биэтэк бүтэһик миэтэрэлэригэр инники Уус Алдан Бэрт Хара хамаандатыттан Эрэл Сивцев инники кэллэ. Ол кэннэ хоту хоһуттара түмүктүүллэр. Хоту хоһуттара иккис түмүктэллэр. Уонна үскэ Таатта талыы буола. Таатта талыы буола барар да барар. Уонна финишка түмүктээтэ. Билигин бириэмэлэрин истиэхпит, көрүөхпүт. Кэбээйи Амма Нам. Владислав Васильев, Василий Захаров, Владлен Сергеев саҕалыыллар. Дәрәстаах бэрилиннэ! Баһылай Захаров инники, иккискэ Владислав Васильев, үһүскэ Владлен Сергеев. Бастакы этапка Баһылай Захаров, Владислав Васильев күүскэ эрийсэн бардылар. Владлен Сергеев анараа нөҥүө устаҕатаххан өйдөрүсүүгэ буолла. Бастакынан Баһылай Захаров тиийэн этабы иккис этапка Дмитрий Шестаковка биэрдэ. Нам ыччаттара иккис, үһүскэ Кэбээйи. Дэрэ бастакынан Аммалар иһэллэр. Аммалар үһүс этаптарыгар Гарри Стишков турар. Дмитрий Шестаков үһүс этапка тириэрдиигэ бастакыйа, иккискэ Нам уолаттартан Айысхан Охловка, Влад Саргамшевка тириэрдэр уонна Даниил Гуляевка Владислав Сафронов. Гарри Сушков бастакы, Влад Саргамшев иккис, үһүскэ Даниил Гуляев. Дара киирсиибит биэтэк бүтэк метрилэр барар буолла. Гарри инники Владсат Гамшев иккискэ, ол кэмҥэ Даниил Гуляев чугаһатан биэрэр. Бириэмэҕэ үлэлииллэр. Көрөбүт, бастакынан Амма хамаандата барда. Иккискэ Намуо, үһүскэ Кэбээйи, Дьалала, биэтэк бүтэһик метрилэр күүстээх баарсы буолара күүтүллэр. Олох сытыы киирсии буолар. Бүтэһик метрэлэргэ Кэбээйи хамаандаттан Николай Архипов турбут. Түмүктүүр биэтэккэ инники таҕыста Борис Дышков! Борис Дышков инники! Кинини күүскэ кырданьяр намычата Борис Дышков бастакы, намнар иккис, үһүскэ Николай Архипов Кэбээйи кэллилэр. Борис Дышков инники аҕалла Амма Күндүл хамаандатын. Дәрәс бәрбәрлиннә икки көйгө таҕыста. Мэйэ Хаҥалас хамаандата иккискэ Үөһээ Бүлүү, иккискэ Хотугу уһуктара, үһүскэ Үөһээ Бүлүү хамаандата эрдэлиэхтэрдилэр. Даниил Слепцов Мэйэ Хаҥалас хамаандатыттан эрэллээхтик инники иһэр уонна иккис этапка тиийдэ. Ол кэмҥэ Хотугу уһуктара иккискэ, үһүскэ Үөһээ Бүлүү. Дэрэ көрөбүт, Мэйэ Хаҥалас хамаандатыттан Иккис этапка манна ким кэлэн иһэрин чопчу этэр кыах суох. Иккискэ хотоҕоһуттара, үһүскэ үөһээ Бүлүү хамаандата барда бириэмэҕэ үлэлэнэр. Ол кэлэлэ палка көтүтүүтэ балла Мэхэ Хаҥалас хамаандатыгар Арсен Федоров инникиэр Павел Гуляевка биэриэхтээх. Оттон хоту хоһууна Виктор Тохунаевка тириэртэ. Манна олох элбэх бириэмэ оонньонор. Үскэ Үөһээ Бүлүү хамаандата Дьулустан Дьоллоох барда. Ян Алексеевтан ылар. Хаҥалас хамаандата тылыыга үрдээтэ. Виктор Тохунаевы Дьулустан Дьоллоохов эккирдэ. Төрдүс этапка тиийэн эрэллэр. Төрдүс этапка Павел Гуляев олох күүскэ үлэлээн хамаандатын инники ырааҕынан тиэртэ. Хотун хоһууннара иккис испиттэригэр Дьулустан Дьоллоохов киирэн иккискэ киирэр. Денис Максимов финишка үлэлиир. Денис Максимов финишка турар. Ол кэмҥэ хоту хоһуунун кытта Үөһээ Бүлүү уола олох тэбис тэҥҥэ бардылар. Үөһээ Бүлүү уола иккис катахан кэллэ. Денис Максимов финишка инники бириэмэҕэ үлэлиир билигин көрдөрүүгэ киирсии буола турар Денис Максимов инники көҥҥэ. Мэхаҕалас инники иккискэ Үөһээ Бүлүүттэн Ерсан Максимов уонна үһүскэ Хоту хоһуттара киирдилэр. Мүнүүтэ төрдөн төрт секунда төрдөн сэттэ суодай. Дэрастар бэрилиннэ. Хаҥалас хамаандата инники испитэ ол дэрада үтүрүссүүбэ буолла. Олох палка иһитчэ көтөн бара турда. Георгий Сафроновы олох иһитчэ кармашек туган бистилэр. Хаҥалас хамаандата инники Георгий Сафронов Өймөкөөн уонна Жиган хамаандата иккис үһүскэ хайа сахалара Үөһээ Дьааҥы иһэр Хаҥалас хамаандата инники иккискэ Өймөкөөн уонна Эдьигээн холбоһуктаах хамаандата үһүскэ хайа сахалара Үөһээ Дьааҥы билиҥҥи туругунан туох да уларыйытахха илик повороттарбыт олус курдуйдар онон уолаттар сэрэнэбит сэрэнэххэ наада Хаҥалас хамаандата билиҥҥи туругунан инники ол гынан баран кинилэри күүскэ кэрдэниэн Эдьигээн уонна Өймөкөөн холбоһуктаах хамаандата Дэрада финиш бэйэтэ көрөтүөр кэлэннэр уларыйыы таххан эрэр Хаҥаластарга ыкса ыстан биэрдилэр Виктор Князев эккирдэр үһүскэ хайа сахалара Афанасий Прудецкай эккирдэр Дэрада уларыйыы тахсан курдук Хаҥалас инники Виктор Князев ситэн Өймөкөөн уонна Эдьигээн хамаандата инники таххан кэлэр үһүскэ хайа сахалара Дэрада бэйэтэ бүтэһик метрлара күүскэ баһаарар буоллалар Инники күөҥҥэ Өймөкөөн уонна Эдьигээн ыччатын түмсүүтэ инники иккискэ Хаҥалас, Хаҥаластарга Үөһээ Дьааҥы чугаһатар. Бириэмэҕэ үлэлииллэр. Өймөкөөн уонна Эдьигээн холбоһуктаах хамаандата биэтэккэ аттанан барда. Атырыып барыларын киэнэ тэн-тэҥэ. Онон да билигин биэтэк бүтэһик метрлары баһаарыахтара. Инники күөҥҥэ хоту хоһуттара иһэллэр. Иккискэ Хаҥалас, үһүскэ Үөһээ Дьааҥы хоту хоһуттара бу забегка ыраахтарынан таҕыстылар. Иккискэ Сангаар Кривошапкины сиппэтэ, иккискэ Хаҥалас, үһүскэ Үөһээ Дьааҥы түмүктээтилэр. Гараж Барлетта! Сунтаар улууһуттан Владимир Потапов инники, иккискэ Ньурба улууһуттан Андрей Лазарев, үһүскэ Горнайтан Евгений Мурунов иһэллэр. Дэрэбилиин антах нөҥүө оскуола күүстээх баһсы буолара күүтүллэр. Мантан көрөбүтүнэн Сунтаар хамаандата сырдыгын лаппалаатыннаран биэрдэ. Иккискэ Ньурба улууһа, үһүскэ Горнай улууһа иһэллэр. Иккис этапка көрсүү буолла. Инники күөҥҥэ Сунтаар Ол гынан баран дьэ Ньурба уола иккис этапка турар ситэ баттаан ылыах курдук. Олох түргэн киирсии буола турар, умса түө-түө барыы да барыы. Огдара боорокко таххан күүстээх үтөрүсүү буолар. Инники күөҥҥэ Ньурба луоһа таххан кэлэр. Ньурба луоһа инники, иккискэ Сунтаар, үһүскэ Горнай улууһа Дэрэ инники күөҥҥэ Ньурба ньургуннара иккискэ Сунтаардар Максим Максимов Сунтаар улууһуттан Ньурба уолун күүскэ кэлтэр уонна дьэ билигин төрдүс этапка күүстээх баарсы буолара күүтүллэр. Ол кэмҥэ Бүлүү көлөх оройуоннарын баарсытыгар аны Горнай кэлэн күүскэ астан биэрэр. Инники күөҥҥэ таххан кэлэр Сунтаар уола Горнай уола инники тиийдэ. Үһүс этаптан төрдүс этапка көһүүгэ Горнай инники таҕыста. Иккискэ Сунтаар, үһүскэ Ньурба. Дэ-да-да, киирсиибит 180 градус эргийэ биэрдэ. Инники күөҥҥэ Горнай улууһуттан Чыпчаал ыччат түмсүүтэ, иккискэ Сунтаар хамаандата, үһүскэ Ньурба хамаандата. Дэрэ көрөбүт, Горнай хамаандата бу этап кыайыылааҕа, иккискэ Сунтаар, үһүскэ Ньурба киирдилэр. Дэрэ старберлинна Бүлүү уола Владимир Облосов олох старберлиэҕиттэн уокка устарбыт олус түргэнник чаҕылханныы сүүрэн барда. Ньургун Новгородов кини тилэҕин эрэ көрөн хаалла. Инники күөҥҥэ ситим түмсүү Бүлүү улууһа иһэр. Иккискэ Чурапчы, Дьэ, Чурапчыларга икки улахан уоллаахтар Роман Ньургуна арый ордугунан хамаандаҕа киирэн биэрдэ. Бүлүүлэр ол кэмҥэ атастастылар. Иккис этаптара Бүлүү хамаандатыттан Александр Алексеев барда. Александр Алексеевтан салгыы үһүс этапка барыахтара. Дьэ, Бүлүү хамаандата Дорожку, дорожку, футболисты! Дьэ, Бүлүү хамаандата Александр Алексеев үһүс этапка кэллэ уонна Кай Адамов кинилэри кэргэн иһэр. Ол кэмҥэ Бүлүү хамаандатын үһүс этаба төрдүс этапка кытталаммыта Кай Адамов Владислав Кузьмиҥҥа биэрдэ. Владислав Кузьмин билигин бириэмэҕэ үлэлиир. Төһө даҕаны Сабия кырааҕын иһин бириэмэҕэ күүскэ үлэлииллэр уолаттар. Мантан көрөрбүтүнэн Бүлүү хамаандата атыстаһыыга тиийэн эрэр. Чурапчы хамаандата нөҥүө устаҕа бастакытын таҕыста. Дэрэ Бүлүү хамаандата түмүктүүр этапка барда. Ол кэмҥэ Чурапчы хамаандата атыстаһыыга тиийдэ. Көрөрбүт курдук сырдыктарын олус кылгатан биэрдилэр. Ол гынан манифестация түмүктүүр кыттааччыта кэлэн иһэр. Биэтэккэ бастакынан таххар Бүлүү ситим түмсүү хамаандата уонна финишка күүскэ дьулуһан кэлэн иһэр Василий Сергеев Бүлүү хамаандата түмүктээтэ. Көрдөрүүтэ мүнүүтэ төрдөрдөн секунда уонна Рустам Федоров Чурапчы хамаандаттан түмүктүүр. Көрдөрүүлэрэ мүнүүтэ 5 секунда кэриҥэ. Чөл олоҕу түстээн, ис туругу бигэргэтэр кылтаан. Мин чулуубун дэтээри, иннини диэки харыдылаан иһэргин. Ситиһибинэн чугас дьоммун көрдүм. Дьэ доҕоттор, өссө төгүл үтүө киэһэнэн биһиэхэ боотурдар оонньуулар оонньууларыгар ахсыс түмүктүүр көрүҥмүт саҕаланан эрэр, ол эбэтэр хомуур хапсаҕай. Өймөкөөн, Эдьигээн холбоспут хамаандалара Чысхаан уонна Сөрүҥ ыччат хамаандата уонна кинилэр утары Күндүл Амма улууһун хамаандата. Дьэ доҕор, көрөргүт курдук Амма улууһун хамаандата олох сулус тыга сылдьар сулустар бааллар манна Борис Издюшков Дыгын оонньууларын кыайыылааҕа мас тардыһыытыгар аан дойду икки төгүллээх кыайыылааҕа Баһылай Захаров уонна көҥүл тустууга норуоттар икки ардыларынааҕы кылаастаах спорт маастара Герман Устинов. Дера 5-5-ке уолаттар утарыта киирэн киирсэн биһэллэр. Дера Баһылай Захаров Георгий Сафроновы кытта киирсэр. Оксе, дера доҕор. Опа, ага. Хада Георгий Дера доҕор, оксе! Уонна биир-бииргэ Георгий Сафронов Герман Устиновы кытта биир-бииргэ хаалла. Хотугу дэгит көрүскэ Нартана Юга саха эрэнэр смена Георгий Сафронов уонна көҥүл тустууга аан дойду кылаастаах спорт маастара Герман Устинов. Дара биир кыайбыттара хамаандатын иккис эргииргэ таһаарыыга. Кыайтарбыт хамаанда, кыайтарбыт уол хамаандата. Хомойуох иһин 16 миэстэ буолуоҕа. Дьэрэ да бар, абытай киси хааланан эрэр. Эй, командалар уолаттарын кэтээн-манаан тураллар. Оо, Надя! Аан дойду кылаастаах спорт маастара Герман Устинов командатын иккис эргииргэ эрэллээхтик таһаарда. Дьэрэ иккис, иккиһинэн биһиэхэ Түмэн, Сунтаар улууһа уонна кинилэри утары Махсыым ыччаттара, Нам улууһун ыччаттара таххан тураллар. Нам даҕаны, Сунтаар даҕаны олус күүстээх ыччаттара бааллар. Ол курдук Сунтаардарга Владимир Потапов саха дэгит көрүҥнэрин тахсан эрэр сулуһа баар. Оҕолорго Манчаары ньууларын үрүҥ көмүһэ. Онтон намнарга Владсар Габышев бар олус үчүгэйдик хапсаҕайдыыр. Онон дьэ туох хайдах буоларын көрүөхпүт. Дьэрэ кисиибит саҕаланна. Ол курдук дьэ уолаттар ок хайда бырахсыыбаҕа буолан эрэр. Ааһа Владсар Габышев охтордо. Иккис киһитин охтордо уонна намнар дьэрэ Нам командата ырас кыайыыны ситиһэн иккис эргииргэ киирсэр быраабылла. Сунтаар Түмэн ыччат түмсүүтэ хомойуох иһин бу көрүҥҥэ 15 миэстэни ылары ситистэ. 16. Дэрэ, эһигин Хаҥаластар Дархан ыччат түмсүүтэ уонна Уус Алдантан Бэрт Хара ыччат түмсүүтэ таҕыста. Манна дьэ эмиэ Уус Алданнарга ааттаах-суоллаах уолаттар элбэхтэр. Олор быстарыгар көҥүл тустууга Россия спордун маастара Александр Иванов уонна мас тардыһыытыгар Манчаары ньууларын икки төгүллээх кыайыылааҕа Айсен Атастыров бааллар. Уус Алдан бу баатырдар оонньууларыгар олус тыллан-табыллан киирсэрин билэбит. Алҕаабат буоллахпына үс төгүл кыайан тураллар бу күрэхтэһиини. Онно дьэ билигин хайдах киирсии барарын көрүөхпүт. Уус Алданнар халлаан күөх шортиктаахтар, Хаҥаластар хараҥа. Дьэ Айсен Атастыров тутуһу барда. Опа! Дьэ да Баһылай Данилов икки киһини түктэрэн түһэрдэ. О, уонна Уус Алдан командата түргэн тархан хамсаныыларынан маҥнайгы кыайыыларын ситиһэн иккис эргииргэ таҕыстылар. Бэрт Хара сыдьааннарын Уус Алданнары эҕэрдэлээн кэбиһиэххин. Дьэрэ, эһигин иитигэр кыһыл муннуктан Кэбээйи Дабаан ыччат түмсүүтэ таҕыста. Онтон күөх муннуктан Байтиит Ньурба ыччатын түмсүүтэ. Кэбээйи ыччаттара хайдах курдук кылбардык хапсаҕайдыылларын биһиги Дыгын оонньууларыгар элбэхтэ көрбүппүт, олор быстарыгар Өлөксөй Уваровскай, Артем Дьяконов уонна дьэ аатырбыт Мукучу оскуолатын ыччаттара бааллар. Манна дьэ Владислав Васильев, Владислав Сапронов, Николай Архипов Кэбээйи ыччаттара бары даҕаны олус кылбардык хапсаҕайдыыллар. Хайдах киирсии буоларын дьэ билигин көрүөхпүт. Дьэрэ, ыччаттар утарыта киирэн дьэ, Кэбээйи уоллара тэбиилэрэ короннор биир киһини туора, иккис киһини сажайдылар. Дьэрэ доор, опа, дьэрэ Кэбээйи Ньурба уола соҕотоҕун хаалла уонна дьэ Кэбээйи ыччаттара биир да киһи охтубакка олох ырас кыайыыны диэннэр иккис эргииргэ эрэллээхтик таҕыстылар. Дьэрэ доор, кыһыл муннуктан Элтэн Суһума, Анаабыр уонна Долбор Булуҥ улууһун ыччаттарын холбоспут хамаандата уонна кинилэр утары Таатта ыччаттарын хамаандата Таабыс. Биир кыайбыттара иккис эргииргэ үктэниэҕэ. Манна күрэхтэһии быраабылатынан биирдэ хотторбут хамаанда. туораан иһэр. Онон маҥнайгы эргиир кэнниттэн биһиэхэ тоҕус хамаанда хаалыаҕа. Манна дьэ Таатта хамаандата олус күүстээх аатырбыт хапсаҕайдьыттарынан биллэр. Ол гынан баран ол уолаттар бүгүҥҥү түһүлгэҕэ хомойуох иһин суохтар диэххэ. Дьэ доҕор, хотугу уһуттара утары сүүрэн киирдилэр. Оксе, дьэ доҕор, аха. Үс иккигэ хааллылар. Таатталар үһүөлэр, хоту хоһууттара иккиэлэ. Дьэ доҕор, опа, икки иккигэ. Икки иккигэ хааллылар. Оо, дьэ Биир бииргэ. Оо, дьэ доҕор. Хоту хоһууттара Анаабыр уонна Булуҥ улууһун холбоспут хамаандалара кыайыыны иһитистилэр. Ол гынан баран Таатта муннугуттан кубиккатан түстэ протез. Дьэ доҕоттор, манна спорный момент буолан ылла. Охтубатах уолу судьуйа сыыһа көрөн таһааран кэбиспит. Ол иһин биир-бииргэ таххан киирсэн эрэллэр. Хоту хоһууна уонна Таатта ыччата. Эрэ абытай тутуһу буолла. Таатта ыччата хонно-хоннуттан ылан үлэлиир. Көбүөр таһыгар таһаараары гынар. Үс мүнүүтэлээх киирсии. Дьэ эмиэ биир кыайбыттара хамаандатын иккис эргииргэ эрэллээхтик таһаарыаҕа. Эппиэтинэс сүрдээх улахан. Иккис киирсибит биир бииртэн хааллылар. Ол дьэ доҕор, тутуу буолла. Ок, дьэ доҕор. Абытай сытыы киирсии буолан эрэр, дьэ доҕор. Уонна дьэ. Таатта хамаандатын ыччата хамаандатыгар кыайыыны аҕалан иккис эргииргэ эрэллээхтик таҕыстылар. Онон дьэ Таатталары Таабыс ыччат түмсүүтүн эҕэрдэлээн кэбиһиэххэйин. Эрэ кыһыл муннуктан хайа сахалара Дьааҥы ыччатын түмсүүтэ уонна кинилэри утары ситим Билии Бүлүү улууһун ыччатын түмсүүтэ таҕыстылар. Дьэ доҕор, бу олох сытыы киирсии буолара кэтэһиллэр. Бүлүүгэ уонна Александр Алексеев, Баһылай Сергин курдук күүстээх хапсаҕайдьыт ыччаттар бааллар. Онно дьэ хайа сахалара, ол эбэтэр Верхоянскай улууһун хамаандата эмиэ түҥ былыргыттан аатырбыт хапсаҕайдьыттарынан биллэллэр. Дьэ доҕор, киирсии хаҕыланна! Дьэ доҕор, уолаттар уотуһа кэҥэтиһэ барбакка киирэннэр олох тоҕута тутан истилэр. Уонна дьэ Бүлүү ыччаттара эрэллээх кыайыыны ситиһэннэр салгыы иккис эргииргэ эрэллээхтик таҕыстылар. Эрэ кыһыл муннуктан чыпча Горнай ыччатын түмсүүтэ уонна кинилэри утары дойду Мэҥэ Хаҥалас ыччатын түмсүүтэ тахсан турдулар. Сэттэ көрүҥ түмүгүнэн Мэҥэ Хаҥаластар инники күөҥҥэ иһэллэр. Онон дьэ биир саамай быһаарыылаах хапсыһыылары буолар мэҥэлэргэ. Бу киирсиини кыайар түгэннэригэр аҕыс көрүҥ түмүгүнэн Мэҥэ Хаҥалас хамаандата бастыан сөп курдук буолар. Онон дьэ уолаттарга олох эппиэтинэстээх киирсии. Эрэ киирсии хаҕыланна. Оксе, биир биир уолларын көбүөр таһыттан таһаардылар. Ок, хайда, дьэрэ доҕор. Оксе, дьэрэ доҕор. Үс үскэ үс иккигэ хааллылар. Мэ Хаҥаластар баһыйа тутан иһэллэр. Уонна дьэ Мэҥэ Хаҥалас командата Ыраас кыайыыны ситиһэн, иккис эргииргэ эрэллээхтик таҕыстылар. Уонна дьэ, аҕыс көрүҥ түмүгүнэн бастыыр иһин улахан хардыыны оҥордулар. Мэҥэ Хаҥалас. Дойду ыччат түмсүүтэ. Дьэрэ кыһыл муннуктан Өлөөн уонна Усуйаана ыччаттарын холбоспут хамаандата уонна кинилэри утары Уран Үөһээ Бүлүү ыччаттарын хамаандата күөн көрсүөхтэрэ. Үөһээ Бүлүү хамаандата икки сыл субуруччу 2022 23 сыллардаахха бу күрэхтэһиини кыайан турардаахтар. Уонна дьэ билигин хайдах киирсии буоларын көрүөхпүт. Чурапчы Хатыҥ Чараҥ ыччатын түмсүүтэ маҥнайгы эргииргэ сынньанар. Эрэ киирсиибит саҕаланна. Хоту хоһууттара уонна Үөһээ Бүлүү хапсаҕай уйатын хамаандата Хоту хоһууттара бэйэ-бэйэлэрин кытта туста сылдьаллар. Уонна дьэ кыайыылааҕынан Үөһээ Бүлүү улууһун хамаандата. Түҥ-таҥ түһүү буолла дьэ. Хоту хоһууттара бэйэ-бэйэлэрин охторсоннор Үөһээ Бүлүүлэр эрэллээхтик иккис эргииргэ таҕыстылар. Иккис эргиирбит саҕаланар, ол курдук маҥнайгы эргииргэ сынньаммыт команда Чурапчы Хатыҥ Чараҥ ыччаттарын түмсүүтэ уонна маҥнайгы эргииргэ биир кыайыылаах Күндүл Амма ыччатын командата. Ол курдук дьэ, этэн аһардыыппыт курдук Аммалар олус күүстээх састааба аҕалбыттар манна. Борис Издивишков, Дмитрий Шестаков, Гарри Издивишков, Баһылай Захаров уонна Герман Устинов. Онтон Чурапчыларга аар-саарга аатырбыт Манчаары ньууларын икки төгүллээх Аар Ханаккаайа Дамаппар. Дара Аммалар эмиэ тоҕута түһэннэр киирсээдилэр. Уонна дьэ биир Саоксе! Уонна дьэ Василий Захаров. Иккис ыраас кыайыыларын ситиһэннэр Амма хамаандата эрэллээхтик үһүс эргииргэ таҕыста. Эрэ кыһыл муннуктан Нам ыччатын түмсүүтэ Махсым ыччаттара уонна кинилэр утары күөх муннуктан Уус Алдан ыччатын түмсүүтэ Бэрт Хара. Эмиэ биир сытыы киирсии буолара кэтэһэллэр. Нам ыччаттара маҥнайгы эргииргэ Сунтаар хамаандатын баһыйа туппуттара. Онтон Уус Алданнар Хаҥалас хамаандатын баһыйа тутаннар иккис эргииргэ тахсан тураллар. Биир кыайтарбыттара хомуур хапсаҕай көрүҥэр ахсыс миэстэни ылыаҕа. Дэрэ киирсии аҕаланна. Дэрэ доҕоор, нам ыччаттара тоҕута түһэннэр күүскэ үлэлээтилэр. Оо, анна дьэ, Махсыым ыччаттара ыраас кыайыыны ситиһэннэр үһүс эргииргэ киирсэр быраабыллылар. Уус Алдан хамаандата ахсыс миэстэни буолар. Дьэрэ кыһыл муннуктан Кэбээйи Дабаан ыччатын түмсүүтэ уонна кинилэри утары Таатта Таабыс ыччатын түмсүүтэ. Маҥнайгы эргииргэ Кэбээйилэр Ньурба хамаандатын баһыйа туппуттара. Онтон Таатталар дэ биир-бииргэ хаалан киирсиигэ Анаабыр уонна Булуҥ холбоспут хамаандатын кыайан турардаахтар. Онно туох хайдах буоларын дэ билигин көрүөхпүт. Кумаахыга суруллубутунан көрдөххө, Кэбээйи хамаандата бу киирсиигэ баһыйа тутуох курдук. Ол гынан баран Оксе, дьэрэ доҕор! Владислав Сафронов олус үчүгэй дик хатыйан түһэрэн ок хайада! Дьэрэ доҕор! Кэбээйилэр! Дьэрэ! Кэбээйи хамаандата олус ыраас кыайыыны ситиһэн дьэ эрэллээхтик үс эргииргэ таҕыстылар. Доҕор, эмиэ иккис эргииргэ биир хатыһыылаах киирсиини көрүөхпүт билигин Кыһыл муннуктан Бүлүү ситим ыччат түмсүүтэ уонна кинилэри утары дойду Мэҥэ Хаҥалас ыччатын түмсүүтэ. Абытай киирсиини көрүөхпүт да. Мэҥэ Хаҥалас уопсай аҕыс көрүҥ түмүгүнэн күүстээх тик инники күөҥҥэ киирэн иһэллэр. Маҥнайгы, маҥнайгы эргииргэ кылбар кыайыыны иһитиспиттэрэ. Уонна дьэ бу иккис эргииргэ биир сытыы киирсиибит саҕаланна. Дээрэ Опа! Охторсуу буолла. Мэҥэ Хаҥаластар дьэрэ доҕор! Оксе! Уонна Мэҥэ Хаҥалас хамаандата ыраас кыайыыны ситиһэн үс эргииргэ эрэллээхтик таҕыстылар. Үһүс эргииргэ сыыспат буллахпына Мэҥэ Хаҥалас хамаандата сынньанар. Дэрэ кыһыл муннуктан Уран Үөһээ Бүлүү ыччатын түмсүүтэ уонна кинилэри утары күөх муннуктан Амматтан Күндүл ыччат түмсүүтэ. Дэрэ доҕор, хапсаҕай уйата Үөһээ Бүлүү уонна айас күүстээх састааптаах Амма улууһун хамаандата. Амма улууһун хамаандатыгар 5 гол бэһин Саха сирин, Арассыыйа уонна Герман Устинов аан дойду кылаастаах спорт маастардара буолаллар. Дэрэ Аммалар олох Бэйэ-бэйэлэрин кытта киирсэн бардылар. Бүлүүттэн Үөһээ Бүлүүттэн оҕотох хаалбыт уонна Амма хамаандата ыраас кыайыыны ситиһэн төрдүс эргииргэ эрэллээхтик таҕыстылар. Үөһээ Бүлүү хамаандата хомуур хапсаҕайга бэһис миэстэ буоллулар. Дьэрэ доҕор, кыһыл муннуктан эһиги лидер Махсыым ыччаттара Нам хамаандата уонна кинилэри утары Дабаан Кэбээйи ыччатын хамаандата. Эмиэ да биир сытыы киирсиини көрүөхпүт. Хомуур хапсаҕайга дьэ Улугас өй элбэҕи быһаарар. Оксе, дьэрэ доҕор! Үс үскэ хааллылар. Опа! Владислав Васильев дэ бэккэ түктээн түһэрдэ. Икки иккигэ хааллылар. Дэрэ! Онно дьэ икки бииргэ. Дэрэ давай! Кэбээйи ыччатын хамаандата Табан! Үһүс эргииргэ эрэллээх тиһигиэннэр төрдүс эргииргэ таҕыстылар. Дэрэ! Финалга тахсар иһин киирсиигэ кыһыл муннуктан Мэҥэ Хаҥалас хамаандата уонна кинилэри утары күөх муннуктан Амма улууһун хамаандата. Биир кыайбыттара Кэбээйи хамаандатын кытта финалга көрсүөхтэрэ. Дьара свисток бэрилиннэ, киирсиибит саҕаланна. Дьэрэ доҕоор, абытай сытыы киирсиилэр буоллулар. Оксе, дьэрэ, дьэрэ, дьэрэ. Онно дьэ, Амма улууһун командата төрдүс ыраас кыайыыларын ситиһэннэр Кэбээйи командатын кытта маҥнайгы миэстэни былдьаһар быраабыллылар. Онтон Мэҥэ Хаҥалас дойду хамаандата хомуур хапсаҕайга үс бочуоттаах миэстэни ыллылар. Эрэ доҕоттор, хомуур хапсаҕайга бастакы миэстэни былдьаһар иһин киирсиигэ Кыһыл муннуктан Табаан Кэбээйи ыччатын түмсүүтэ, Күөх муннуктан Күндүл Амма ыччатын түмсүүтэ. Дьэрэ бу икки хамаандалар олох эрэллээхтик Финалга тахсан тураллар. Барыларын ыраастык кыайаннар. Онно дьэ сытыы киирсиини билигин көрүөхпүт. Дьэрэ доҕор! Амма хамаандата эмиэ олох да биир киһи хаалан турар. дьэ Амма улуун командата хомуур хапсаҕай көрүҥэр чемпион үрдүк аатын ыллылар. Уонна дьэ Борис Тишков көрдөрөр хамсаныытын уолаттар бары оҥордулар. Кэбээйи командата иккис бочуоттаах миэстэни ыллылар. Дэрэ доҕоттор, ол курдук мас тардыы көрүҥүн финалыгар Кыһыл муннуктан Чурапчы командатыттан Саха сирин спордун маастарыгар кандидат Вячеслав Федоров тахсан турар. Онно кинини утары күөх муннуктан Мэҥэ Хаҥалас улууһун командатыттан Саха сирин спордун маастарыгар кандидат Денис Максимов тахсыаҕа. Дэрэ доҕор, эһиннигитигэр турар Вячеслав Федоров Чурапчы улууһун командатын ыччата Турар ыйааһына 136 киилэ буолар. Чурапчы улууһун хамаандатын элбэхтэ ыарахан ыйааһыҥҥа көмүскээбит Манчаары ньууларын икки төгүллээх кыттыылааҕа буолар. Онтон кини утары тахсар Денис Максимов Мэҥэ Хаҥалас хамаандатын 125 киилэҕэ элбэхтэ көмүскээн турардаах. Ол эрэн былыр быйыл Ытык Күөлгэ ыытыллыбыт Манчаары ньууларыгар Денис Максимовы көрбөтөхпүт. Дэрэ Иккиэн холбоон быһа холоон 305 300-тэн лаппа тахса ыйааһыннаах уолаттар таҕыстылар. Вячеслав Федоров турар ыйааһына 136 киилэ буолар. Онтон Денис Максимов ыйааһына 120 киилэ. Онон дьэ 300 киилэ кэриҥэ иккиэн утарыта олордулар. Ситиһиилэринэн ылан көрдөххө, Вячеслав Федоров кыайбыта-хоппута арыый элбэх буолуон сөп. Дэрэ старт бэрилиннэ! Овцы! Дэрэ давай! Денис Максимов! Мэҥэ олох эрэллээхтик ахсааны 1-0 оҥордо. Дэрэ ахсаан 1-0-га. Денис Максимов олох эрэллээхтик ахсааны инники күҥҥэ бэйэтигэр оҥорон киирсиини баһылаата, көһүлээтэ. Утары тоҕо тардыы күүһүнэн дэ. Дэрэ старт бэрилиннэ! Опа! Уонна 2-0 ахсаанынан Денис Максимов кыайыыны ситиһэн Мэҥэ Хаҥалас хамаандата мас тартыһыы көрүҥэр чемпион үрдүк аатын ылла. Аҕаттылаан кэбиэххэй. Вячеслав Федоров Чурапчы хамаандатын мас тардыһыытыгар иккис миэстэҕэ таһааран эмиэ суолталаах, наадалаах очколары аҕалла. Дара өһөс торбос көрүҥэр бастыыр иһин киирсиигэ Чурапчыттан Ньургуннап Городов уонна Тааттаттан Баһылай Слепцов күөн көрсүөхтэрэ. Баһылай Слепцов дэ финалга тахсыар дылы киирсиилэригэр кими да илиилээх атахтаах оҥорбокко барыларын олох эрэллээхтик кыайталаан таҕыста. Дэрэ Ньургун Новгородов Чурапчы Баһылай Слепцов Таатта киирсиилэрэ Манна сыыһыы диэн көрүллүбэт. Саҕаланан эрэр. Дэрэ! Дэрэ доҕор! Баһылай Слепцов Таатта чататаагалыыр. Оксе доҕор! О, Таня! Таатта чата Баһылай Слепцов эһэс торбос көрүҥүн муҥутуур кыайыылааҕа буолла. Чурапчыттан Ньургун Новгородов эһэс торбос көрүҥэр иккис бочуоттаах миэстэни ылла. Дьара үс үскэ хапсаҕайдаан тустууга бастыыр иһин киирсиигэ кыыл муннуктан Ситим Бүлүү ыччатын хамаандата хамаанда састааба Баһылай Сергин, Альберт Нифонов, Александр Алексеев. Күөх муннуктан Намтан Максим ыччаттара. Команда команда састааба Айысхан Охлопков, Анатолий Тимофеев, Влад Габышев. Дьэрэ уолаттар ким кимниин киирсэрин быһаарыстылар. Ол курдук Бүлүүттэн аан маҥнайгынан Баһылай Сергин, уонна Нам, Нам хамаандатыттан Анатолий Тимофеев. Баһылай Сергин Бүлүү ыччата хапсаҕайдаһан тустууга спорт маастарын нуорматын олох кыранан толорбокко сылдьар бөҕөс буолар. Уолаттар киирэн. Оксе, Баһылай Сергин атахха киирэр. Аха. Анатолий Тимофеев онноҕоныттан ылан киһитин ыга сылдьар. Баһылай Сергин да тугу толкуйдуурун көрүөхпүт. Оксе, дьэрре доҕор! Анатолий Тимофеев! Нам хамаандатыгар маҥнайгы очукуону ылан хамаандатын инники күөҥҥэ таһаарда. Дьэрэ кыһыл муннуктан Бүлүү хамаандатыттан таҕыста Альберт Нифонов уонна кинини утары күөх муннуктан Нам хамаандатын чиэһин көмүскүүр Охайла Альберт Нифонов олус эрэллээхтик хонноҕонуттан охсон атахха киирэн көбүөр таһыгар киһитин таһааран ахсааны 1-0 оҥордо. Альберт Нифонов бэйэтэ мастардык буолар. Ох, иккистээн атахтаата. Оксе, оксе! Дәрэ свисток кэнниттэн быраҕыы оҥоһулунна. Бал иккис балы Альберт Нифонов сурунна. Дәрэ доҕор, хонноҕоныттан лох бэккэ үлэлиир эбит Альберт Нифонов. Ыраас кыайыыны ситиһэн, үс үскэ хапсаҕайдаан тустууга кыайыылааҕынан таҕыстылар Нам ыччатын хамаандата Махсым ыччаттара. Уонна дьэ Владцарт Гамшев өрөгөйдүүр. Дьэрэ балык быччаһыыта маҥнайгы миэстэни быччаһыыга кыһыл муннуктан таҕыста. Бу көрүҥҥэ икки төгүл кыайыылаах, муҥутуур кыайыылаах Сергей Николаев Үөһээ Бүлүү уонна кинини утары көҥүл тустууга аан дойду кылаастаах спорт маастара Герман Устинов Амма хамаандатыттан. Мээчикпит кириэминэн үс бүтүннүү биһиллибит, халтархай буолар Оксе Дера Герман Устинов киһитин атахха киирэн дэ көбүөр таһыттан таһааран алгыы киисибит салгыы барар. Герман Устинов дэ маарыҥҥы финалга тахсар иһин киирсиилэригэр Лампочка диэн албаһын элбэхтэ оҥорон көрдөрбүтэ. Дьэрэ Сергей Николаев. О, хайда! О, дьэрэ доҕор! Онно балык быччаһыыта көрүҥҥэ үс төгүллээх муҥутуур кыайыылааҕынан таҕыста Сергей Николаев Үөһээ Бүлүү. Дьэрэ доҕор! Абытай тылбар хамсаныылардаах киэсиини бэлэхтээтэ. Герман Устинов бу көрүҥҥэ үрүҥ көмүс мэтээл хаһаайынынан таҕыста. Дьэрэ доҕоттор, эһиини диэр балык быдьаһыытын көрүҥэр түөрт сыл субуруччу финалга таххан үһүс төгүлүн муҥутуур кыайыылааҕынан таҕыста Үөһээ Бүлүү командатыттан Сергей Николаев. Дьэ, бу көрүҥү күүскэ баһылаатын, манна туох хайдах киһи хаачыстыбалара наадалары имигэс буолуохха наада дуу, сымса дуу, манна дьэ туох секретин биллинниэххэ? Онто Үөһээ Бүлүү регбита. Үөһээ Бүлүү куруук мэчтаан тахабыт. Мэч бу дьаһана ол ол бэйдээли главное. А так манна мэчиги контроллуха надо. Главное главное эти тустаха тыырин, то холора. Короче түргэнник албгинин албын аңын тиен уросопна. Түргэн кии быһаары была. Уонна мэчиги контроллуха надо. Дьэрэ 2022 хүрбэ үс сыллардаахха икки сыл хубуруччу Үөһээ Бүлүү командата бу түһүлгэни олох эрэллээхтик, улахан атырыптаах кыайан турардаахтар. Быйыл команда киирсиитэ хайдах буоллай? Уонна састаапкыт быйыл хайдаҕай диэххэ? Быйыл хомойуох иһин мөлтөх састаап. Барыта эдэр оҕолор Тунчуой уоту киирстилэр. Хара маҥнайгыттан ол сайынын маннык туох туруон наада, планканы көрө маннык ким киирсэрин иһин быһаарайа наада маннык. Холобура, былырыын иллэрээ сыл, оннун өрөҥү сылга чисто студеннар эрэ киирсэллэр этэ. Билигин холобура Короче, любой ыччат барыта киирэр диэн. Итини туһанан холобура Үөһээ Бүлүү любой конкретно бастыыр команда баар диэн этэ. Олор бырааттыы Шологоновтар, Айхал Бүлтээһэп, Айсен Ботуев, Үөһээ Бүлүү командата абытай күүстээх буолар. Эрчим Баппаҕай, Москва холобура, Харсан Баппаҕай, Мурод Баппаҕай, короче. Бары бары да тусталлар, бары универсал оҕосулуктар. Итилэр тиийбиттэрэ дуу холобура тыас таһаара тиийбит. По-любому бастыхаабыт. Онон дьэ эһиилги күрэхтиһиигэ Үөһээ Бүлүү хамаандатыгар ситиһиини баҕарабыт. Дьэ өһөс торбос көрүҥэр бу бүгүҥҥү түһүлгэҕэ тэҥнээҕин булбатах Таатта улууһун хамаандатыттан Баһылай Слепцов турар. Дьэ Вася, эйигин дьон-сэргэ үчүгэйдик билбэтэ буолуо, ханнык үөрэххэ үөрэнэҕиний дуу, үлэлиигиний дуу, хас саастааххыный, бэйэҥ спордунан дьарыктанаҕын дуу, уонна ханнык көрүҥүнэн диэххэ. СУФУ бастыы курса үүнэ дьабын, Горный институт. Эрдэ хапсаайдыыр дим, билигин боксанан дьарыктана дьабын. Онна туга бик хайыса. Тонна бүттэ холох. Ото бу өһөс торбос диэн эриэккэ соҕус көрүҥ диэ мээнэ буолбат. Ону бу көрүҥҥэ хаһан эмит урут киирсэ сылдьыбытын да ыһыахха онно-манна олох тэҥнээхтэргин булбатын дии бүгүн барыларын холкутук да кыайталаатын диэн аһаҕастык этиэххэ Оттон дойдубар Тааттаҕа Харбалаахха биирдэ кытта сылдьыбытым. Маннык үөрэҕим иһинэн диэххэ баатырдар ньулайым буолла. Э уранхай ньулайым буолтара. Онно киирсэн көрбүтүм. Онно бүттэ. Ото Таатта уопсай уопсай түмүккэ хаһыс буоллугут быһылааҕый уонна ото Хамаандаҕыт хайдаҕый? Атын хаһа суолбутун этэр кыаҕым суоҕа. Үчүгэйдик уоттаабакка дьон. Оттон главное кытта сатаатыбыт, эппиэт бэс сатаатыбыт. Онон манан кыайдыбыт, хоттордубут. Кыайыы хотторду суох, суох буолар, короче. Бүттэ. Чэ, махтал, Вася. Ситиһиилэри. Дьэ, Амма сүүмэрдэммит командатын капитана Дмитрий Шестаков биһиэннибитигэр кэлэн турар. Дьэ, Дима, Амма командата олох бес абытай ыччаттар кэлэн кииристигит. Кумааҕыга хоруллубутунан олох көрүҥҥэ барытыгар да бастыах курдук күүстээх командалаах этии онон дьэ хайдах кииристигитий уопсай команданы бу маннык курдук күүстээх уолаттар эн хайдах хомуйаҥҥын манна биир санааҕа кэлэҥҥит кытынныгытый диэххэ. Төкөөнөн бастатан туран а хайаппыт А то эти үчүгэй билсэбин эти уоттарбын кытта баран. А то осына малары кытта бараларын үчүгэй билсэбин. Вот, еще этом спортсменнары кытта барасына. Онтон токуйдан токуйдан энник состав хомуйуохпа хэптен барата испер эрдэттэн. Онтон а уоттары бидди-бидди звоннан давай кисеха быги бар, быги бар диэн сүдүм короче. А уота сөбүлээн истахтара диэн. Атон состав туһунан үчүгэй этэ олох. Но отон Пока командный буолан туох баар эбит. Бары тэн оҕус буолуохпутун наада эбит. Очоно үчүгэйдик бары эбит. Биһи улаана бии көрүҥҥэ тэбиллэ алабыт. Били үчүгэйдик бэлэмнэммэккэ эбит тоҕо тиийиэххэ. Бэлэм оттонник буолара буолуо. Эник апсет буолуохтаах буллаабытта. Холобур аҕыс көрүҥтэн Атахтатар көрүҥҥүт суох курдук этэй, ону ханныкка хаалан хааллыгытый? Бастаан хаҕалааммыт Борис Жишков үс төгүл үскэ. Ата ити Бориспыт пока микротрамбалаах ол иһин дьартамака дьыбыта. Астанар энийэммин ыҥырдаам де. Дьина станар уол баар этэ, оттон маннык звездный состав хомуйарыннаам диэн. Тонна кыайыы өрөгөйүн бары чувствуйдарыннаам де. Аммалабытыгар аҕалаарыбыт диэн символично. То табыллыбата. Онтон тохпутур хапсайга онно хаалбыт. Үс үс хапсай. Бастакы курукка хоторооппут. Анна ами тох кэбээ уола бэкке кисвита. Алоо шөдө кисвита. Вот оннук курдук. Онтон бу кэлэр нэдиэлэҕэ Дыгын оонньууларын маҥнайгы сүүмэрдиир күрэхтэһиитэ буолаары турар. Онно эн бэйэн киирсэҕин дуо? Хамаандаҕыттан Баһылай Захаров киирсээри сылдьарын билэбит. Онон дьарык хайдах бара турарый? Бу экзамен курдук буолла да ол күрэхтэһиигэ. Аа, бу экзамен курдук буолла. Баһылай Захаровтан киирсиэхтээхпит. Амматтан. Тонна өссө уотта бааллар Амматтан. То шөдү киирсиэхпит таһыныбын. Мен бу тутуммун оҥордум. Дьарык курдук. Тонна кыралаан сүүрдүм диэбит курдук. Тонна туох диэн буотах ким эрэ буруйдаах инньэ буотах хотобуппутугар бары буруйдаахпыт иннэ. Ким эрэ именно окей окей инньэ буотах просто это такалла но команда хотторда дии. Ата бу түмүк биллэ илик, ону бэйэҕит суоттааһыҥҥытынан аҕыс көрүҥ түмүгүнэн хаһыс буоллубут диэн тураҕытый? А түмүк этэринэн оттон бэйэбит ааҕыбытынан үһүс буоллубут диэн ааҕа дьабыт. Динан ол икки көрүммүтэ хаалбатахпыт буоллар бастыа эбиппит. Те икки ити икки көрүн тэбээсте жестко. То холобура чороччулар эмиэ оннук жестко баран испиттэрэ дии. Бастакы үс көрүҥҥэ араас бастаан испиттэрэ дии курдук. Тети эмиэ онно командный табыллыбата холобура. Эмиэ звездный состав, нормальный состав, үчүгэй состав это. Вот. Ана чувствуйдуха наада бит бу манныкка. Ча махтал дима, халқы ситиһиилэри. Аха, махтал. Саха сирин бастыҥ ботурдара Үннэх күрэс былдьаһар күннэрэ Сайылык дьоно уруйдата Саха омук онньууларын Быһыйтан быһыйдар мустаннар Күстээхтэн күстээхтэр көрсөннөр Саха омукка ким чулуутун Быһаарар кэмнэрэ үүннүлэр Кыайыы эрэгайын эрэ умму Саха сирин уолутун Үгэ уруйда айхалла Саха омук ойууларын Саха омук ойууларын Саха омуга барын тухары Сүрэҕэ Дара күндү көрөөччүлэр, спорду сэҥээрээччилэр, бу курдук үрдүк таһымнаахтык Өлөксөй Никифоров сырдык аатын үйэтитэр республика таһымнаах сахалыы дэгит күрэскэ хамаанданан бастыыр иһин күрэхпит түмүктэннэ. Сытыы-хотуу киирсиилэри көрдүбүт. Хамаандалар олус түмсэн кэлбиттэр. Оннуттан бу Өлөксөй Никифоров төһө даҕаны кини бу күн сириттэн күрэннэр, кини тыыннаах, кини саҕалаабыт дьыалата билигин даҕаны салҕанан бара турар. Онон отто ыччаттарбытыгар түмсүүлээх буолун, чэгиэн-чэбдик туруктаах буолун, спордунан дьарыктанын, куруук бу курдук ситиилээх сылдьыҥ. Уонна бу биэрии тахсарыгар өйөбүл буолбут доҕотторбутугар, атастарбытыгар барҕа махтал буоллун.